Leu te whatalo whātu i le atunu o le nei tai au fōu, whamalo le wholau, whamalo fō i le soifua manuia, ia o le leu tātou tau nuu mai le whai unga o le masino yuni, e lo nātou tolu se furu le nei. Ma o le tau tua fōle nei al siu whonga o le laumua, Wellington o le amtalia. Alo mai au si mai al wha whonga, tātou sānu ngā notu te ia le sunga le whawhengainga Reverend Yoapo Fono Maitu Asiata. Melegalesia Theophilus Church of Christ, East Oaks Valley. E usi mai al whawhonga. Patalo patu le paia ma le mamalu o si o tātou watunu o i le nei tae au. Lo papa le se ma lo fala le ngae ma lo le folau manuia ma lo le folau i langi matati. O mai asi o tātou tāpua i le atua. Amo ia le tangata i le sabani le filifininga e a mioleanga. Le tūfo i o ia i le ala o e angasala. Le nofo foi o ia i le nofoa o e tau gemu. Ai nau o ia i le tūra fono a le aliki. Amene. Te o tātou tatalo. A fio mai a nganga pa iai. A fio mai a se ia e papatiso i o mātou loto. Papa ia ma whaamanuia la mātou tāpua inga i le nei tae au. Ona o lou lava suafa Jesu Keriso o mātou woli matatalo atua i nei. Amene. Ole vi inga o le atua.
tātou tatalo. Le atua silisili e se, le atua lama oe mai le vavau e o lava i le whaavavau. O le atua e le ai sou amatanga e le ai po i sou ngātaanga. O le atua o le aso o ananafi e o lava i e lua. O le atua oe o lo mātou tamā. A o I mātou lava o lau whanau. Mātou ke pese whatasi atu ia, ma le whatu pese e pelu, ma o mātou whape atu. Iwi ia tu ia o tau I le alii. Au wae le lei o ia, au wae whaavavau lava no nā lofa. Whatetai ua mātou wala whai mai whanunga le lei le nei tai au fau. A ua longo longo le tala e le lei, tonu le lau mua Wellington e nei. Oso a e le la, o surungia ai atu maunga māta mō fie, la tau te si o mia po ringa māta mō fie, o le nei a ai a toa. E whape nā po ringa o loa lofa māta lasi lo māta uta mā. Pātu tek tele I lau tau singa lofa, o lau pui puinga, o lau pa amalo longa I tonu o māta a inga. O lau sosia ma lau tamau a inga ua le masino na mātou whao ngā ina. Mātou te la ngona le vai vai le tau mafiafi o le aso. Ai e te whaafotu le mātou mālosi pe a mātou wala whai mai le tai au fōu. Whaafetai tele le atua. Whaafetai po I le aso anasi sa mātou mori mawina ai le tala whaasolopito o ngā luenga. Ma whai mālosi lima. Polo kalame ai mai se uo ma paanga. Ma mato o atu patasi e whaamanatu le aso soifua o le nei ala leo. Le atoa anga le tonu sfuta usanga o lana tautua I miusila nei ma le lalolangi atoa. Whaafitai tele le atua I nei whaamoe moenga le lei uma. Ia vi ia I lo suafa ia vi ia I lo wanga le lei. Whaafitai I lo amanga pa ia e ke sosoani taimi o le mato vai vai. Whaafitai na tuspa ia, ta ia la pea I lo mātou wola. Whaafitai a Jesu Keriso o na le tōngi ola. Ua mo whai ai o na mātou maua le amanoa. Mātou te pētau mo whai atu ai ia te oe malau mālo e whaavavau. Ai a whai mātou te o ae I le langi. O lo o iai oe le atua. A whai fōi mātou te o I fōi la lo ma whopola o mātou moenga I se oni e iai lava oe. Me ai se mea e lilo I lausi la whanga. Mātou te le alo lava I se ata o se la au. A wā mātou te tau tino o tangata anga sala I mātou. Pamangalo I mātou. Yo mātou whale tonu ma o mātou vaivainga. O mātou a leu, ma sa mātou a mio o le anga tonu I o luma. E ala lava I lo totapa ia Jesu Keriso lo mātou a ni ima lo mātou whaola. Mātou te talo tamā, whaamanuia ni nei aso, ma ona whaamoe moenga. Whaamanuia sa moa o ao, ia le ngata I niusila nei. A whaapea fōi so se tafa ma so se vaipa noa o le nei lalolangi. Whaamanuia ni whainga mā loa ni usila. Ia lufi ina o lona tamau a inga. A wale ma manu lau tele o si o mātou watu noo. Whaamanuia sa moa ma na whainga mā loa. Ia pule male ami o tonu male alofa. Whaamanuia lu watu noo. Mai maunga te tele se ia o atu lava I nei a mātou whanau. Tau taipea oe tamai ni nei aso e manuia I mea uma mātou te whaia. Whaamanuia le nei ala leo I le ari pule ma le au whai ngā luenga. Ma lo lato tiu te whai o le whaai lo atu. Ma le ao au atu. O le ala mātou te talo ma le o lenga ala I lo suafa Jesu Keriso wa mātou wole ma te talo atu ai nei. Amene. Amene. Le whaitauina o le ati o mapa ia le atua. Le amaua le tatou tusi whaitau le nei aso. Mai le te ngai ngatuai.
fa'amasino o lona mataupu e fā o se faitauina mai le fuai upu e sefulu ma le fā fa'agata i le fuai upu e lua sefulu ma le fā fa'amasino e fā o se faitauina mai le fuai upu e sefulu ma le fā fa'agata i le fuai upu e lua sefulu ma le fā fa'afofoga mai ai le faitauina o le afioga pa'ia o lo tatou ali'i ona fai atu ai lea o te pora iā parako tula'i ia auā o le aso lenei e tu'uina atu ai e le ali'i o se sera i lou lima e le'i afio atu ea le ali'i i ou luma ona aluifo lea o parako nai le mauga o te pora atoa ma le sefulu afe o tagata ua mulimuli atu iā te ia ua fa'ata'ape'apeina e le ali'i o se sera ma ona kariota uma ma lana i tutaua uma i le pelu i luma o parako ona aluifo ai lea o se sera nai lona kariota ua sola i ona vae ua tuliloa atu parako i kariota ma ana i tutaua ua o'o lava i haroseta o le nu'u ese ua oti le tutaua uma se sera i le pelu e leai lava se tasi na toe a se sera ua sola o ia i ona vae i le fale'ie o iā eli lea avā kaveru i le sakeni auā ua nofo lelei iā pino le tupo o hasora ma le āiga o kaveru le sakeni ona alu atu ai lea o iā eli i fa'atutaia'i iā sesera ua fai atu o ia iā te ia lea li'ie afe mai ia ina afe mai ia iā te a'u aua e te mata'u ona afe ai lea o ia iā te ia i le fale'ie ua ufiufi ai lea e le fafine iā te ia e le ia afu ua fai mai fo'i o ia iā te ia pe ia e au mai sina ipu mai o te inu ai auā ua oufi ai inu lava ona tatala ai lea e ia o le famupa'u o suāsusu ua amatu iā te ia e inu ai ona ufiufi ai lea iā te ia ona fai mai lea o ia iā te ia inā tuia oe i le faituto'a o le fale'ie a sause tasi e fesili iā te oe ma fa'apea mai o inā ea se isi ia e fa'apea atu e lea i lava ona tago ai lea o iā eli e avā kaveru i le fao o le fale'ie ua ave fo'i ma le samala i lona lima ona alu le mū lea o ia iā te ia ua ia tutu'i i le fao i lona manipinifi ua ati ifo i le ele'ele auā ua moe gase ina ua lailoa ona oti ai lea o ia fa'auta fo'i ua tuliloa mai e parako iā sesera ona alu atu lea o ia iā eli e fa'atutaia'i ua fai atu o ia iā te ia inā maliu mai ia o se fa'aalia atu iā te oe le tagata ua e sāilia ona alu ane lea o ia iā te ia fa'auta o ta'atia sesera ua oti ua iai fo'i le fao i ona manifinifi o le aso lava lea na fa'ato'ilaloina ai e le atua iā pino le tupu o kanana i luma o le fanauga a isaraelu ua manumano pea lima o le fanauga a isaraelu ua mamafa lava iā pino le tupu o kanana ua o'o lava ona latou fa'aumatia o iā pino le tupu o kanana fa'amanuia le atua i le faitauina o lana afioga pa'ia ma ia tumau pe iā te ia lona lava vi'iga nei e o'o i le fa'avavau na maua se fe'au mo i tatou lenei taeao mai lava le tusi sa faitauina ua fa'aogāina se vaega o le puai upu e sefulu ma le fā e fa'apea lona faitauina e le'i afio ea le ali'i i ou luma e le'i afio atu ea le ali'i i ou luma o le autua manatu lenei taeao e fa'apea o le atua tofi'au fai fo'i ona tatou fa'apea o le atua o tofiga o le fesili o le a le uiga o le autū o le atua o tofiga
po o le atua tofi au. E pule lava le tangata i lana tali le fesili. A le tali le whaila unga i le nei tae ao. Na o le atua lava e manu malo ana tofinga. O se taimi lava e tofi ai oe, tofi ai au e le atua e mauti noa lava e manu malo. Awa o le atua o tofinga. Taimi lea o ta ape masala lau Israelu i lau kanua o le nuo kanana. O fōringa mai ua ola tangata, ngata o le vao. Ele i maua lama se mau pōponga o le nuu. Kalu mai ina tau nuu i tonu o kanana. Taimi o le mau tonu o le nuu o le atua. O whaasanga lava le tangata ia wha mau popolo na au ainga. Ma ua si i taua fo i leisi ainga i leisi au ainga. Le ala po i leo le whaingo pio na whaato i lalo e au tau o sākana nā. Ioi. So se nuu mane pelepe. So se nuu le mau popo. So se ainga mane pelepe. E whaingo pio na whaato i lalo. O tau ave pea lama fo i le winga leo Israelu. A o ina manu malo, maola le lei, na whaangalo leo le atua. A o ina solonga le lei, o na amio leanga le ilu mo le atua. Ai leo whaavai fo i le atua, ilo na sasa ma whaasala, ma tu ina atu i lima o tufo sakana na. A o la ina whaapolonga, ma whetangisi luma o le atua. Ona tofi au leo le atua. Ina ia langa ina lo latu so ila popo. Kala le sa tatu whaitawina. Olo ufa matala ina ai le mame o nani liu o Israelu. Ma whaia mi o leanga i luma o le atua. Ina ua whaato a umatu lava le maliu o le whaamasino e uta. Pai mai ua whaatupu e le atua le maalosi o le tupu o ia pino. Ma matua whaato ila loina i Israelu. Ma ua matua holo palaina i ia pino. Manana taitai au o se sera. Pasi le ato ila lo sili o na matautia o Israelu. Ilo na kala whaasolopito. Pai mai wale ai ni mea e susulu i ai tangata. O so sola tangata i lunga o maunga. Na lafi ai. O nisi wala lafi to tonu o ana. O nisi wa eri lua. Ai la lafi ai. O na toe sala mō lea na fo'i i lea tua. A o ina na tofi au ai lea tua. Ia Israelu. Na filifili ai lea tua li tangata i ngoi apa rako. E sau mai le tu a inga o na whātani. O ia na ia langa ina le to i lalo o lona nuku. Kei tai o le ata a toa le fuafuanga le taua. Atu ina atu ia te pora le whaamasino. O ia na te whaamakala ina le fuafuanga le plan o le taua. O le fuafuanga la le taua na whaailoa e le atua ia te pora. Tofi le toa se funu ake o tangata. O na ole ai lunga o le maunga a mata mai e le taua. Ioi. Pai mai ele ima fai e kariota i a pino o na ea maunga mātu maunga. Ai ua matu apa fai ngō pia ia Israelu lo rato wiko mai na whaato i lalo fili. Le ale tala na tato maua. Mai na manu māloa ia i ka rako ma te pora. Ioi. So se taimi e tofi au waile ali e mauti noa na wha manu ia ina. A sila i le tala, e whaalua o na anu le ane se au a te pora i apa rako. O le ala lea o le fesili o te pora. E le ia pio atu ea i ova i o luma. Ioi, o loo tato iai se mai tau. Fetai ia inga ma wha mai ma e ese. Wale ngata i le suisu iai mai. Ia a ole mana losi. Tele so i kua wa mau wai. Wale mo fo i te a polo man fini. No ua matu a maa losi lava leo so fai mai al ti a polo.
le uto sa vali ti apolo le foi ua fa'aogā i ti apolo kalio taafi e tau ai mo le tagata e memea'i le lalolagi e memea'i atunuu ape fo'i aiga o le pesili o pea o tū ai le tala lelei pe kora o le te oi o le tala lelei pe afua i le tulaga le tala o pea o iai le tala lelei ua uma ona sasa'a fa'aoti i ai e le atua le plan o le puapuaga o le taua ai anei e mai le matua o le atua o tofiga o le atua tofi'au o le atua tatou te manumālō i ana tofiga i oe na o Iesu tatou te manumālō ai lea ia se tasi na o ia lava na o ia na tofi'au e le atua na te langa ia lo tatou to'ilalo e le'i mafai e le kaliota o na ea luga o le satauro na o Iesu na manumālōina le satauro matagā o le atua o tofiga o le atua tofi'au amene tuma mai ai o matou luga lo alofa tunoa le atua le tamā le alo ma le agaga pa'ia nei o i le fa'avavau lava amene amene Le nau a whaafonga le tunu o i te tātou sauringa lotu o le taio nei na teita ia lea e le sunga e le whawhirenga Reverend Ioapo whono mai tu asiata mai le kalesia le Theophilus Church of Christ East Oaks Valley. Mo le atu le whaftai tele le tai au whamalota pena whaftai mo le tātou sauringa lotu i le sunga ia le le atu le tuam whaamunu atu le yasom fuafuanga o le ai whaamunu ia fwoi tuam le nofu alo na ngata i leo tapo inga le kalesia whaftai tele lava. Le taimi o luas furono minute o te enel fitu. Ya mai ai lor pese o la whafonga mai ai. Ia o na amata lo leo tato proklame le ata le tai au taimi nei. Ta lo falava tato ia i le aso muli muli o le masi no yuni. Love
Hi, Samoa. It's Auntie Chala here. Instead of Fifi Falo, ile atau le tayao. Laugh of the morning. Amat sa may apple feet to the bambao. Sufong lo mua. Atau le tayao. Ia le tātou porkalame le ata le tai au, le fo tātou te whelua inungo pia ule e le lofo le tua, ia whelua I foi. Ia sili la e, ia fo le tātou porkalame, ma lofa ma no si ni tai au, wa talo vat, mai tuol, tātou no. Ia, tau fai whata lofa lava le nei tai au, ma o fofta I le lofa male, anga le leo le tātou tapa au le langi. Molo. Ia, le fo o tā, toi e whasira whai le nei tai au. Ia, wa fo I le tautoina o le tātou o tunu, o leo ma le fo mai whanunga le nei tai au, maro, a fo mau. Ia, o mai le. Ia, langona fo I le tino le fsua ingo le tau. Ia, saolo. Moni a fo I le malulu tele fo I le tūlanga I puna I le ala mai tai au. Ia, langona fo I le tino le malulu pe a fai le lava le moe. Saolo le ia. Ai a fa pe ala mai lava o la o ma dia le moe. Ia, e tatela ngono fo le mafan. Ale fa vai et fo I tau nei tai au pi fo ringa mai ta oto mai fo se langi le lei ma to file mu tau le sa vit. Saolo le o tūlanga na le mai tau ina. Ia, saolo le ia, ole mena e mau fai po le alava le ngona le tangata o le vai. E pio le awala le to mo no malos fai o le malo longa le lei e te ia el tai pe la to tele le ne ma fanga lo nga to tele na fi po fai malo longa le lei e mana mai mana ma el tai
o tu mau fo malo fa fo ina e fa tai le vai le tu ile malo si mo le o le fo ina ta ia me so fo le o le tu yo o le talo fo le na ma le fo le tapo inga maua au finga luenga tofi le tua ya no te ma fo me te na ma tua o la to le faiva lo fi ao le fo no fo ai fale me tapo ai ma talo ya awale finga solo ile tu ai me se fo na ta to fa na ya o ai to no le na de e manu wi ai ta to no fo ma wa nei i atu ese nei ta to te le to mo te al va sa le ya ma le fo no ya tu ta to fa fonga ma to te fa talo fatu si fonga le lo mua il pa ia le finga luenga te tofi le tua ya lo fa mauta le malu so se fa to foi taulang ma lo le so fo manuia ma lo langi ma tafi le ta o ma to fi e fa talo fatu foi ta mam tina ma tu to sili anga lo ta to tunu ya le fo wa fa mai fa nu le le ta o ya le fo wa po le fa ma ula si la wa fo ta po inga mau le finga so lo il ta to tunu ma se fo o ta to fa na ma lo so fo manuia fa talo fa foi ta ma ya ila to uma o ma futu mai lunga pe nga le fe lava ta fo le la langi o to au mau ma ta po i mai ai ma futa mai ta to fa salonga ya ma to te fa talo fai ya la to lo yai o lo nafa pem tiute mo fai vai tono ainga wa tau tua lo fai pe mo ma tua e me se foi ona i fa nau ya fa talo fa tu si fonga la mo Wellington tasi ono te sma tasi fa mo lo tio fa longo o le tatu app le Facebook mo le YouTube ya o lo fa fonga mai talo fa lava so fsile tua ole atale o po le vai nga tonu le ta fa salonga nei o le awala le Oriental Parade le ta milio anu mala va le Wellington ya ole na ya sa ya mo la to mai mo mai ya va nga tonu na Wellington le si tu o no al mata fanga na Wellington o ma nei ia te fa faus van vali tele fa le inga fa kofe ia mata milo to era wala le si tu na inu gol sami pe ia le te alu tolo voi le sa fotu na pe ia na tolo na ta milo ya e taulo le vale le Wellington sa ya on de siva inga le nai tono e fa pena foi ringo le sol ne langi le i la ule mata tu talo tau dita ya le yo la fa fonga fa fianga le tua tau si fonga le mua le tolu sfuru tau sanga le tau mana so tasi le wa mata ile so le fa tai to pe ta tu pa u mala fa malo so fu ya musica mali Música Malie, awe, fefe, mana ya sivae. Música Malie, awe, fefe, se mayona chene. Usumai la pese malie.
Deus mai whawhonga tala o le tau mo le rei tai au. Ia, sa nia foi l'official vai tau. Le asol nei, fa me l'official vai tau. Toi langi le lei ale tau le asol nei. O le asol tai au, i ina i maulu e vai ale mata le lali te leo taimi o le asol tai au, o le asol nai. A sa ma le asol fua, ia e matua i langi le lei ale tau. O ka piti manu tu whanganui mtau naki, langi le lei tau le asol nei whapea fo i Marlborough tau po Hawke's Bay ma wai rapa. Ma tua i langi le lei lava o le tau. O le ea mawhanawhana i ana maurunga wha mawina i nuu ia e sifuru ono Hawke's Bay, sifuru lima lo i ei Marlborough, sifuru lima fo i wai rapa. I o le ea malulu e tasi le maulano wha mawina i Marlborough, ia e fitu ono i tau po whapena fo i Hawke's Bay e whalo i ei wai rapa. E lima ia ka piti. Au kilani le so mtua i langi le lei ali tau le aso nei. A bevoi Hamilton langi le lei le tau. Ia mo i la tau ele i si le fiel fai ngol ta longa na ele vao Maori ma le au ayalani. Ia manu malo le au Maori. Ia umatau atu le ayo ta longa stemi. O le motu i saute langi le lei le tau le pito i lungo le motu i saute le iei umanu uio Blenheim Big Ten manu umana. Fa solo tu lo kala estete langi le lei tau le so to ulu te munga en vekakol fa pe foi Queenstown. Dunedin e dai timu vai foi mata le lai disi o temi. O le te lengo le tunu ne yaso e mata le na va ia le mata le lai te le vai ngole tunu. O pia ia e langi le lei tau lus fu valu fu le vela lus fu fale ma fana. O le ngoto i fu le lai le so Wellington il 5 minute te ele lima na le fiafi. E o so el la ta ya o le to fu 5 minute il valu. Tai au. Fua le malulu o le vau le tolu anga i lunga le sifulu, e a mawhanwhana o le vau le sifulu lua anga le sifulu ma le lima. E ona whasolo mai ele te tala o le tai Wellington ia pe le tai le te o le sifulu tasi le tai o nei sua le tai le ono le fiafi to e pe le tai te o le afo le sifulu ma le lua i le pona nei. Poli lua sua le tai le te o le sifulu le tai o nei pe le tai lua sifulu lua minute te el fa. Ia ona sua le taito e sfuru valu minute e sfuru tasi na le fiafi. Ia tala nao le tau ma le tala o le tai, ia mula ula ftupe, ia malo la valeanga le leis tato tunu i Samoa. O le swinga nei o le tātou tupe a wafo i lo fatu lai tātou ainga lo whamuni mai. Tasi tala New Zealand mo le tupe Australia e valus furu ma le valus sene. Tasi tala New Zealand mo le tupe fiti tala tolu se furu ma le lima sene. Tasi tala New Zealand mo le tupe Samoa tala ono se furu tolu sene. Ia mal tasi tala New Zealand mo le tupe Amerika e ono se furu tasi sene. Ia leo si tia le tātou tupe ne futa au. Ta la ono se fuma tolu sene lewa iai, ia manu ia tele la foina se lene ni aso, whaftai. Ia ole whamanatuina fo nei po alo whaanga moa sa soifua, o whamanatuina le nei fo i tai au le aso moli ia o le masina yuni lua fes fuma le lua manuia tele o tau aso soifua. Ia e wana ingalo ia a whaia lafo mai ni whamalianga mo le tātou imeli o le aso whanau at samoacapitalradio.co.nz ia ua lava ia whamalianga i le aso mo le aso. A le tusi whaitau le nei ia whala i awina i foi ia le mamalo le tātou tanu o whamanatuina o tau aso soifua. Mo mai le tu se isaia rona mta upe fast fu matonu a o le foi upe lima. Au wale fefe wa o te ia te oe o te au mai lava la ufanau mai se sai. Au wale fefe wa o te ia te oe o te au mai lava la ufanau mai se sai. Ya manu ia tele mantua o lo iai pele tua fatasi mai tātou le tātou folaunga ya awa tātou te fefe pe mata upe pole fo se mea ia wale mena fatupu mai ia tātou. Tātou whamoi moi pele tua, ma taula tō ngona i le tua, ia e manuia ai whaiva alofi awa o tātou whiangai nei o langa le tu mau. Manuia telo tō wa soifua, a le pesel nei e tai nā tu mau tō.
milo, fa'ala o le pati malipo, tuia i unga, pese i uma, siwa fa'ata pati, siwa fa'ana tinati, siwa mai ai fa'apea, siwa mai fa'apea, siwa fa'ata milo, fa'ala o le pati malipo, tuia i unga, pese i uma, siwa fa'ata pati, siwa fa'ana tinati, siwa mai ai fa'apea, siwa mai fa'apea. E whatala whātua tātou por karamel nei taimi whamalo o te whoile tino o le tepa whoile tua I whamamonga o le tala whāsara pito lau langi te usanga mawaile sa tolu se furu yuni. O le sol te usanga e tasi valu ono e whapea o le urua I whainga malanga lea se no foafi o malanga mai seisia tonu. E ana amata mai tonu o le nuu leo Montreal I kānata
ia ai taunuu i British Columbia i le aso whao Iulai. Mi tele la whainga malanga toi tia 5 aso le whainga malanga. O le sol tausanga e tasiiva o ono na pasi ai el palemene o le whalipae i Amerika le tula fono e asisia ia ano manufasi ia maoloa mafuala au e taunuu atu latu atunu. E tau le Meat Inspection Act ma le Pure Food and Drug Act. O le sol tausanga tasiiva tau wha na amata ai ia sauanga al tangata ni Adolf Hitler. E whapea na taua o le Night of the Long Knives, o le winga o le foi tau. O le pō lea o le aso tolu se fulu o Iuni tausanga tasiiva tolu wha. Na whaatonu ina le tangata leo Hitler la na vaenga. Ia oso wha ia tangata o lo ta ia isi pāti, ma whai pule o isi pāti tono o siamani. Ia e feo lolo peto o tele na i tangata whailele. E iei upu whai e siamani i pāti ese. Tangata ele iei na pāti. Na whasi o tia il pōlea. Ia o sa wanga ia le tangata leo Adolf Hitler i lana taita ingo le nasi i siamani. O le so te usanga te siiva tonu fitu e whapea o le urua i taimi leo wa whaanga e laulangi le telefoni leo le emergency number. O le tonu o le tona na urua i whaanga o le iva. Ia le utata uloni usila o le tasi. Ia ai o le tasi iwa tonu fitu i le aso tolu sifuro Iuni na urua i tatala ai mo le taimi mua mua i laulangi le numela mo whaaloi whafose i loni tona o le iva. O le aso le nei i le tausanga tasi iwa fitu o le tamaitai a Engelani o Virginia Wade na manu malo i le taamilisanga Wimbledon i le taamilisanga tenisi e whapea o le atoa i leo se lau o tausanga o le taamilisanga lea. Sa au ai ia Queen Elisabeta le lua na aulia i fo le lua sifulu ma le 5 o tausanga talu na se ei mai Queen Elisabeta i no foa ia e taita ia le malo Pentania. E whapea o se aso fia tele mo Pentania i na umanu malo le la tau lava teine te nisi la tau tamulisanga. O le so tausanga e tasi iwa fitu foi na mai ai se lau 5 sifulu ono tausanga o pule Pentania le nuu o Hong Kong. Ma o le pola o le aso tolu sifulu o Iuni tausanga tasi iwa fitu na tuu ina atu ai e Pentania i 5 o saina ia le vainga ia o le nuu le Hong Kong. O le sol tausanga tasi iwa sifuru ia na o mai whaatasi ei si amani sifo ma si amani sae e tuu whaatasi o la tamau ainga ma le tua fwena vaenua ina si amani e taimi le tauolo na lua lalangi ia alewa amata toi o mai tonu ina ia ve si amani o se atunu stasi lea lai o mai lai le tasi iwa sifuru East Germany ma West Germany o tuu whaatasi o la tamau ainga. Ia tātou tala nā toi mawal whapoponga le tei masani whaafutai lama. O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Sulu o le la ua o so le o se ua funa
le fatu saina I se apaela pi o se pisu pasili o se masi que mai piti pasina sa pasui o ni tamato bali pi Tony lau pinangalo tapahai poipo Avane ile malo Ele anga ole tatua Etele ayole ti apolo pe basa pepe Ole pepe ole po O te tui whatalo whali tātua tunu e sei se whao poponga o a tātua telefou mai Samoa. Ua whaeloi le whionga le Minister o whaamasinonga le Parlemene, le whionga matamua o lo usta ia lava le whaamasinonga o whanua maswafa, le unga sa tu ina mai le whaamasinonga maa walunga whaata se mailo I longa le Parlemene, e tu sa ai o su e su enga sa whengai malana komisi su e whaapitoa. O awala ia na sauno le whionga le Minister, o lo whaasolo ea na ngā ruenga masani, e bata opu tau apili ma bata opu tu ua, sa whaia I tu atu o le pasia le tūla whono whanua maswafa, o le lua whelua se fulu e wha o ngā aile malu si anga o aia inga wha al tūla whono, mai le awhaiva se lau valu se fulu maltasi. O i ngā ruenga wha atino na wha ilua le Minister na toe a matalia, mai le aso se fulu maliva o me lua whelua se fulu malilua, Mana whae loa foe matamua nisi o whaafita auli o loo sila tutoa iele maa lo. Ile ese senga o wha maunga aloa I o swafa o tangata o loo o lato tusi fo lau. Ma bepa whanau ma ua whaafai ta ai mo teimi e restalai mo swafa matai. O ia whaafita auli o loo utoe wha maalo sia ai le iai o bepa whanau mo wha mao ninga. O le swafa matai wha ato a restala mo wha maunga sao male moni. Peita ina whailo fo ele whionga le Minister o lo ta oto pele o ngā tutonu ngā ruenga whaatino. A le whaamasinonga whanua maswafa se ia mai a le leiteu te unga ma whiutana inga. Tā le whengai e pei ona toe tu ina mai e le ofisa le loia sili. Ma toe sila i ele kāpe neta. A o lei toe tala no ina. E le whono a wawhai tu la whono sa mo sana wha mao ni ngalo ia. O le aso le aso nei na whaatu te Iese sau ninga whaapitoa e aloa iai. Le taunu mai whanua o le auta a aloa Samoa na awina atu mō tālonga la Itel Pasifika, sa whaia I Northern Marianas, fo I mai ma le lua sefulma le tasi pine, walu pine auro, walu pine siliva, ma le 5 pine apa mea. O le whaftai le president o le asosio tālonga Samoa le Sasnok, le whionga paunga tala le leipaunga. Na ia whaaftai el tāpua inga le atu nuu a me se fwoi le langlanga sua le malo. E le whaatupenga o tūlanga o ma mole awina ato le auta a aloa Samoa. O ia te ia le whaatua tuanga ma le tarutununga mau tutu. E mautino lava le toi fwoi mai fwoi o le awa Samoa ma nisi fwoi pine. Pe a whaatasi atu I tā longa malo le taupulenga. Whapea fwoi ma le olimpeka e whaatau tei e wharani. O le toa valua whaamanuia ina I pine auro. E toa ono mai le vaenga si ua mea mamafa, ma le toa lua mai ta alonga a Feleti. E le vaenga si ua mea mamafa, o Faustina o pelonge tolu pine auro na ia maua, o Yuriana Spaya e lua pine auro na ia maua,
le sila fia pule tasi le pine auro na ia maua. O le vaenga o awheleti na mo mai isi pine auro e lua. O le vaenga o li ili se lau se fulumita, o le tamoe maoso i lungo le lau wha lava. O le talvau ia kolone ale fo sio, fatasiai ma le sunga toni tui maseve, na ia mawaina leisi pine auro i le tongi na o le tao. O pine si li vai valu, na mo mai le au ta alo to wha le au Samoa, na tā mo e le ta se lau mita le tangata, e au fiei kolone ale fo sio, Livingstone ke sa vainaya, Johnny Key ma William Hunt. O le vaenga o lii le se lau mita, na tūlanga tolu ai le li o pesa mino ia kopo, ma ia mawai le pine si liva. O le vaenga o apa me mea, na mawai le auto a wha sa moe tai wha se lau mita te moe ai le tangata. Ia i lanto e au fiai Jerry Westerland, Johnny Key, Livingstone ke sa vainaya, ma kolone ale fo sio. O leisi pine apa mea na maua mele ta longa te moe wha se lau mita, e te moe moso i lungo le la au wha lava e le li ia Jerry Westerland. Ma le ta longa te moe o le se lau se furu mita te moe moso i lungo le la au wha lava, na toe maua fo e le li o Jerry Westerland. Ma leisi pine apa mea, na tūlanga tolu ai le alo sa mo Johnny Key, e le sue ngā siampini, o le se lau mita a le vaenga o li i. Wono se fulua o ngai te tono le antuna o lantou tanglimaina me alofa mfamanuianga mai matanga luenga wa o ngata longa manga nuu. E fo ina tuaini me whainga luenga e so swani e le atina ino ala tau lava tonga la au aina, i te tonu lava wa o ngata tasi. O le tasi loi tu le lei o le so swani, e sanga wha le lei ati le pea me whainga luenga e wha o ngā ina e whanau. O lo wa o ina i tu mai SSE, o le wha le lia leo wha atu anga o whala au aina, o na avatu leo leto mai ati na e lava le tonga la au aina i o le tangata i lona lava hinga. O whanau nonga le fionga le minsta wa onga ta longa maang nuu, le fionga se ula yoane tu au. E na ia wha o ngā ina fo ia onga umai le atu nuu, e wha anga yoi mai le tamau a ingo sa mo lava ia, e ala yana tupe maua i te tonu lava o tātou pisidisi, maati na e wha aloto i whale. Na sau nol wha ululungo le nei polo kete a Berenice Star Wars, o le nei wha amanuianga na tolu po mai lava le amatanga o le tausanga, ina wā a fia sa mo le Corvitis Fuwiva. Peitai o le watufu whātu nei me whaingaluenga ia ongo o filifilia, mo le taimi fo i le nei o le tausanga fau o le a whaia ai le launga tongi, mo a onga ua tūlanga eselo lato wāti na e tusai o le nei polo kete. O le launga tongi o le ale ngate na whaasa fua tuai mea whainga luenga, a o le a whaifoi maa sia le maa lo ma mata i tuwina, le tūlanga le lei ma le whaanga solongo ati nae, wat tonu o a onga te tasi, o ia onga e ono se fulu, o lo a fia ia onga i te tonu upolo, masavai. Ua toi wha manino le fionga le minsta o mtanga luengo tinam tamaitai a tina o nuu maanga fsota i le parlemene, le fionga leota laki la mustele, o le lua se la wafe le ua wha mtu watu moi tu ma lo, e wha pito lava mo le tāpena ina o ofisa au tu mo fonu wha vae, e au fiei ma le au whainga luenga ma le wha atotonga ina o ia ofisa mo le tu ma lo. O lo ta oto le whainga wha vae ma malienga na saini e le vao ma lo mai tu ma lo te itasi, ina ia mauti noa, e le aise wha fita uli o na tutupu muli mai. Sau no leota, o le se leni lua se la wafe ta lau whaasa fuatu i tu ma lo ma fio anga. E te tau lava na whao ngā te tau e tau wala atu le wainga ale fono wha vai lea. Ma ia wha mau le leile reporti moni ma le sa o morisi le fie le ma lo. Mai ose reporti e tu i nātu le fono au whai tu la fono a Samoa. O le tasi le miliona ta lana sau no leota, e ese fo i le whenga inga sasai nia mai ese fo i ona ta iala, mai le lua se la wafe ta lana wha mtu mo muatu, mai ese whainga wha vai o lo wha o ngai nai. Sau no le whionga le minsta, o le anganga atoa i mautu ma mausali tu unga mata iala, e lima ta ita ina ile tu ina to ia se leni ma lona wha o ngai ni te tau, mo ati na e me polo kete fina ngalo i eitu malo te itasi, ma le wha moe ia manu i aitanga ta uma. O le isi se furu wafe wa wha ai loa le whionga le minsta, wa whaanganga mo le soifua malo lo ino tangata lau tele mai tu malo te itasi,
Ai meise o ngase le pipisi mai le lua se fulu le tasi tu malo mai a talo sangaina. Lea vae ngā tupe mō lo tu ina tu moa iainga male teimi whaatapulaa. E te tau o na wha o ngā aile se leni. Ai meise o le tau o le sao le reporte tu ina mai. I te tonu o le matanga wenga. E ese mai foi le whamnianga se fulu wafe tā la. Wa whaanganga le mo afio anga o talo sangaina le toe whaatotonga ina. Ma le wha le leia o lato whale komiti tu mau. A wanga luenga tau soifua malolo ina. O ni Paul Kalame ia te te atuai i le sawa ino tina matama i ta i mawhanau. Ai meise o le hati na ina o pisi ne se la iti. Peita i wa wha amanino fai le fionga le minister le se fulu wafe mo whale komiti. E na o afio anga e le o iai se whale komiti tu mau. Ai mo i lantou uma olo iai whale komiti tu mau. E na o le ta iono afe 5 se lauta la le tupe tu ina atu iai. E na o na toi wha le leo io whale komiti tu mau tuai o lo o iai i le temi nei. Mo le sila fia fitu se furu whale komiti upolu a e ono whale komiti tu mau o lo i le motu tele i sala fai. E o whale komiti tau ave mo nisi o afio anga. E valu se furu iwa mo upolu a e lua se furu male wha mo sa vai. O tala fawia, manuel ne yaso, wha soifoia. Talofa lava o se whaawaponga le nei o telefou i me tupu i vai whanua o Aotearoa ta pena ina i Wellington e le siufonga o le lau mua. O le talo mua e se fulu la whainga o vaenga SS e a fia i ngā ruenga i taimi o whaakapalawe whaapua se i sa awai i se whaataita inga tele na whaia i Wellington e ana nafi e sa uniuni ma ta pena le leiai mo le taimi e ono a whaina ai le lau mua i se mafui e tele i le luma nai. O lea whaataita inga sa whaingoa ina o le exercise rau moko, sa whaatino ina i le malai ta alo o le Sky Stadium, mai sa taumu whai e whaatino ina i ngā yo inga uma e le tau ono whaia i le taimi e ono tupu mai hai se mafui e. Sa whailo mai e le li pule whaaitu mā lo ngā luenga whai i le taimi o whaalawlau whaafo se i Wellington e sua whaia James Holmes, o le taimi e la vea ai Wellington i se mafui e tele, e le tau o na iwa se fulu minute ai ua matua a toa le whaatino ina o ngā luenga la vea ai, ma ngā luenga fiso swani e whaalapo putonga, ma ofisa SS se fulu e a fia i ngā luenga mo whaalawe lave i taimi o mafui e, ma whaalawe lave o le natura. O se tangata e lua se fulu mauna tupu tau sanga le matua o se tasi lea o le toa se fulu 5 o te ngata na lipo tia mai na nafi ua mali liu ona o le COVID i le tonu o New Zealand. E fitu afe valu se lau lua se fulu iwa la whai o mai fau COVID sa wha mawina nafi mai na whai lo mai foi i le si tia leo la wha inga o te ngata i le tonu o whale mai lea na tula mai le surlulu i le tolu se lau iwa se fulu 5 Whaatusa i le tolu se lau valu se fulu tolu na iai le aso lua. E to valu te ngata sa tau fia i le tonu o potu mō mai ti ngā ina. O le to se fulu 5 ia na maari liu e a fia i le to tolu i le tu malo au ki lani, e to tasi mai le Waikato, to tasi fo i Lakes, e to lua le tu malo Bay of Plenty, to lua fo i Taranaki, to tasi le tu malo Wellington, tai to tasi fo'i mai Nelson Marlborough, Canterbury ma le West Coast, ma le to lua i le tu ma lo i saute. O le tangata au pito le titi na maliu, e silia i le lua sifuru tau sanga le matua. Ai oisi, e a mata atu i le 5 sifuru, pasolo tua i le 5 sifuru, valu sifuru, ma le silia i le iwa sifuru tau sanga o le soifua. E whaita wafe whaafita auli wha insinia, ai ono la fa inga ni fa lave a fi ai le saunga le mu sa fe ngai ma va lele o le Air Force New Zealand i e fa nga mo malanga i fa fo le palemia i nai te usanga ua ma vai tu nei o fa la wa tele ina mai ia fa fi tauli ona o se fesilia lo ia sa tu ina tu i le fo va lele ma le mtanga luenga le pui puinga
e le li fai pule o le partia le Act o James McDowell. Mai le masina o ki tōpā i le tausanga i ruafes fulfitu, e sili atu i le fitu se fulu miliona tā la, i le vanga tupe ualu, i le toe tau wha le leia o wa lele nei e lua, o le tu ainga o le Boeing fitu lima fitu a le malo. O le masina o Januari, wha pe ai a perila o le tausanga nei, o nisi o taimi na motua mau runga ai tu pe alu o le malo, i wa lele nei e lua, e ta iono miliona i le masina tasi. Ai o le masina o me, na ngau ai i Washington i a leisi wa lele lea sa whaongaina mo le malanga alo ia te maita i pāle mia i le laumua o Amerika. Whaari ai e le whaipule o McDowell o tupe alu nei e le mo le whaangai o inga o le wa lele ai mo mea sa fia whaale leia o na ua whaale tonu ma a mai tau i ai i le tele o se leni uaru ai talu mai le tausanga i lua awes fulfitu o lona ta aofi ua lewa lava ona te tau le minista o le puipuinga o na whaia se fuafuanga pe le o le tau o na sui ia wa lele ia i le whaatau mai o nisi wa fau. O lo o solo le leinga luenga leo i le soina leo te ngata o lo o masalomia sa fia i ni whainga solitu la fono i le taimi o le te e luas fultoluaso le umi le sa whaia i luma o le maota o le Parlemene i Wellingtone. O le unga o le te e pei o na sila fia na vevesi ai leo ma tangata sa awai le te mai tele ata video sa pueina na maua le lei ai nisi o le au te o la tau whaongaina i a piliki ma tingi whangu manisi mea e tau o iai leo ato ai manisi tūlanga na oso fo i ai leo sa tiute ai i tau mo whainga e whaata ape i a lea whaata singa te. O le vai aso na te nei sa whaasara lau i nai whalau i tele leo i a atau tangata e tos frulima whaatasi ma le latu tāru sanga ina ia whaailo atu i ofisa pe a iai nisi la tau te iloa le lei ia tangata. O se lipoti mai le mtanga luenga i le vai aso nei na ta uma iai o le nei ngai o inga ua silia tuai nei le tolu se furu la whainga o lipoti ua la tau maua mai i le mamalu le tunu u mai ua whaia nei iai ia sa ili linga mai O le so lua fo i le ana tula i ai luma o le whaamsinonga i Wellington ia se li ia whaasa furu tau sanga le matua i morianga i mafu mai i le te lea i luma o le Parlemene mai o le aso sfuru varu o Iulai o le atoe o nei o ia i luma o le whaamsinonga e tali i morianga i awhi ai le wha o lima ma le awai i se te whaatupu e vesi. O suenga leo i le nei te ua atoa i ai le se furu ma le lua o ni mata opu ua o i luma o le whaamsinonga i le teimi nei mai na whailo mai e leo e mauti no lava e tele nisi tangata o le a molia a o wha wau pea i le suenga. I leisi vahenga o le tātou tala, o se lipoti mai le polkalame o mea tāu mawha le lalolangi i le World Food Program na tā umai ai e lata i le iwa se 4 miliona le a whai o tangata i e tunuu i le i tūlangi sa sae o le kontinento a Filika ua whea ngai nei ma whaafi tauli o ngonga ona o le lea i ni me ai. O lea o whainga ua lata i le whaarua i nai le whainu mela sa i ai le teimi le nei le tau sangantaruai ma fo mai ona o le taua o loo vele nei i Ukraine, a to ai ma le munga la fai umi o loo a afi ai i a tunu i lea vaenga o le kelope. O Ukraine, o stasi leo o tunu e o pito te lelo na sao i le polo kalame o mea tau mafa a le lalolangi. O stasi o ma au la o malo o fatasi, leo lo mau mai ai le faso sari mo mea ai mo tunu e o pito mafatia ona o le faale tonu o mea tau mafa. Na whailo mai, e malo o fatasi, e tu sa male fase lau miliona le a whai o tangata e whaalango i a Ukraine mo mea tau mafa. Ona o stasial nei o tunu e o pito tele le grain e maua mai ai mo maketi o le lalolangi. Pei taai e talo na tupu le tau o lo whai nei le vao Ukraine mo Lucia o tele i nā whai na ai whaatoanga ma ua le mawhai ai ona sele ina lea tamau a inga o le tunu. E tele foi i le grain a toa ma le bali ua le mawhai ona awe i whafua i Ukraine ona o le taua. Mai ua ilonga o nā whai na ai e tunu e pei o Kenya ai mai se foi o isi vaenga o Awhelika i sa sae.
Lipo tia mai le amata to tau watu i le ai o Queenstown i le motu i saute o le to tele o tulisi mai Australia o se tulanga o fia i na ai le tele o business ma company e whaalangolango i tangata tā whao mai whafo o le tuuanga wa onga ma le toi amatalia o malanga wa lele le vao New Zealand ma Australia whao popo i ai ma le mamafo le kiona le o vave ai o na amata le vai tau o wha se enga i le aisa wailonga o na amata le le ai ia le tau malu lu mo le fo i vaenga o New Zealand. O le totele o tangata Australia na lātou whaalia o le whaatoa toi maua lea e lātou se awanoa e malanga tā whawai i tunu i whafo talu wa fianga ma sa iai o le wha mai COVID-19. Whaalia nisi o tulisi mai sini ma mele pone o le totele au tangata Australia o lo nau e malanga i whafo ma e vave atu te taungo fie pe a malanga mai i Queenstown mai lo le malanga i Perth i Australia i sifo. O le teimi nei o malanga uma ale e New Zealand mai Sydney anga ifo i Queenstown mo le vai a sau ua tutumu ua le mau aise a wanoa. E whape na fo i o na tutumu malanga mo nisia so i le vao Melipone ma Queenstown ai whape ai fo i a nisi o malanga ale company mai le ai o Brisbane. O le mahalosi le puao na mafua ai o na tau fia ma le whataunu ina nisi o malanga wa lele sanga i atu ma fia o ese mai kalai stete manele soni i le asolulua nafi. Whailo mai e le e New Zealand sa whaina ia whaale tonu malanga whaatunga ina mai Christchurch a ngai o Kilani whapea mo Dunedin. Ai mai se fo i o malanga mai Nelson e anga i atu i kalai stete ai mai se o Aukilani o pasese sa fiai sa fautuaina ina ia toe fesui ai ia taimi maso o a lātou whainga malanga. Ia ma le tala whai u i ta longa le kopi manu malole o le peleki a Maori ia Aialani i le la ta longa na Poi Hamilton ai o ta longa e tolu lua Maori i le sefulu fitu a Aialani o le ta longa mumua lea Aialani i lan ta usanga i lima ta longa o loo iai nei i New Zealand. La stonai o le talonga whaitawina mua i le vāle o le peleke New Zealand ia ma le au le nei a Aialani a o le aso sifurulua i ulai o le isi talonga le a Aialani ma le au Maori ia ma o le a whai mai le lau mua i Wellingtone. O le whaiunga na o talafou. Ia whamano whaftai le tunu, ia tātou telefona te mai. Mawala wanoi whafonga ia i le iwa i le tau nei. Te mire wa luas futasi minute wa te ai nei. Ia le valu, ia mai tau ina le langi le lei o le tau le nei aso. Fe tau i le lei ia mafuafuanga al tangata lawa ia. Ia maana ngā luenga fi whai. Wai e ti munga lo, ia tate alo whai si wai ngale ngā luai whafo. Ia u te iloa a ngā luai whafo. Ia lau mafoi whaporo kala me ngā luenga whai tono whali pēa tim. Ya, ole tulang le na vai pe fo e se fo ya ne tu no mal por kala me no ngal. Sa le ya. O ngal wenga fo le fai le tau, mo le tau. Ya ai e fa pena la fo fo nga tato tu no le ye. Ma so tato tangata o tato ma lama le to ngal wenga tau no fai fafo. Ya na wenga fo ai lole o te me tau ngal we fafo sa no fo to. Ai o te me tau en sa to no fenga lu ai fafo. Saure le. Ya inala le tu puedo le ma. Ia. Su eta to le fo le tu langa. Ya ai fa sa ta o le malu lua o ai fa li ia se me tu pu to no. Na luala ia le fai fenga lu ngai ai fa por malu. Ato ne lo tu pu ia tu langa fa pe. E vile tama fa pena. Fiu tina va tu ela fa li na lua le. Ia, o le ngā luenga whautengore, o le velenga o le pā aute, ia, sasanga o le vau. Ala, ua whai ai laso timu, o le levan munga lao na ki ele whai. Ia, ua fiu lasti nai whai lo tamaiti. Si u whatu tamasa ua la wala. Ia, ua fiu tamaiti ele ai, ia. Se longa tu anu, tina la tu, tina a whai lona lewa. Si o la whai anai, mani eno no tau sau, e whatu a sau. Te no lan mele na ngata ele ngā luenga. Ele tu e whai a ngata. Al whari i ngana, umal whari i umareita. Le o fia umariela.
Il fa to senga tina. Sa ungalana te lo la ili to fa. To fa wa mele no mo fa ili. O matua no le misa le stoi na ma lo matua I samo. Wa misa ne fa me lo to. O le la wat. Le la wat. Te penga le atomat. To ina. To ina alu. Ya ele ia se pisa lo matua. Wa alu la to ina. Ale fa no mo ele ia se. Awa ni mo to ina ia wa la to le la to tu e foi me lo sa lo fa lo matua. Ele ia mo so to e vala o to li to e foi mai. Ele ia mo so to e vala o sa la le fa mo stoin. E alu nei e tau dilo tu lo fa per to ina. Se sawia le. E me futa mai ti su e po fa. Ale. Wa lo to ina to e foi mai. Na to e foi mai to mai. Le ia mo so to e foi mai to e vala o to li to e foi mai ya. E tongi e tul perto ina ele sa lo tua. Ele sa lo tua. Tu la si ya no se vai la si ya. O to e ma futa nei la so I muso to la ma futa ele to ya lo la to ina la wa lo to ina. O to e lunga na ele te to. E mo ti no ele to e foi mai. Ya. E ta tonde tau fa pena futa to tu no. Le wa fa mai ta fo. E nada. Ya wa fo malangona. Ya moni. Po fia ma mo le malos fo pe tata no ta. Ya pi le va ia tu ili. Nei ia ta. Ya. Pi fo linga le fo wa. O tu po mo fa va tau ta vale le pitonu lo hat. Oi. Ya tarsia lava ai le o fia ini si o soifua. Ya ile tulang. O ma se la wal. Ha. Ya me se foi o ta ya le va tu por tele tito fitu le a to te o mo se tala fo. La wana stai me la uri ai. Se po loka la o. A to no po loka wala. Ya ono tulanga foi le tupi ya o tu ai le usu. Ya foi tangata a foi tel fitu ya foi tangata le fenga longa o le fitu tona fenga longa. Ya. Tele toi. E wei te la ta vale na fa yanga lo na usu. Sa lo le tau so mai ta vale ye luma. Ala te vai tu ila ta fu mai la vole. O la tu tonu limas fu no le va limas fu mo no. Ala sa u tu apipi e mai tu ta vale. O la ta u mai ta tope la wa. Ale o le ta te alu le. Le te alu. Le ila a wa tope fu la wa. O fa yanga la na ya usu. Ya tau si peta to kilomita fa tu la ino la wala. Na pe o tu langa pe ala o le pe o an po o le po tato po le sa ta pe nai fa mo le tato mai ai luane ato ale sta vale na o so fo tipi fo tato vena ia o va bia o vai tu o le ro ta vale tato limas por kilometer so le ara va pe o tanga la le o le fie va ver ai matua e le se passing lane I le wala le limas por kilometer al fai te fo le ia pe o tulanga na la pata I pe tato ia o ai moni o tasina fa vitau o le te saua ala va tungo pipi mai ala na fa e mo memori o le manatu o le ina I sa fo mita ita si sa ia pa ya o tangia tato awana e fa la tupu ya wa ele se me le tato fa no tele yo so fu le wa fie ni si le temini wala te lu se lau ale fa to afal to sa ya to sa o mai o va mar to se lau ta lo fa ya lo fa tu programma la tasta to pesa foi si fongo lo mo lu su fitu minuti o te nel vale
O le whaasisilanga tāua, e whaamana tuatu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau I lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiwa, e whai eisau whaasea po o se whai tionga I mata upu, tau I whaasalalau lungo le Samoa Capital Radio. O lo au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea I se polkala me whaamanu alia I lau whaafonga anga. O lo o au fia I vaenga nei, o le ale te me mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le taimi mō mua, whaftai. polisi le fifi yo ya nei fautuanga mo nei pestuai fo na tatu tunu to ngine polisi le fifi ya va pena ya ongor polisi le fifi ya to wa onga le na pese tu ne ya ma lo la vale fo ya tavale uma lava ya mo ni fo fenga malanga tatu tunu ni si o la malanga ne yaso mo ya to fenga malanga
O le uma ua le ua te le ana o malanga i Samoa. Ana usia kia tua pase se i le aso no tanga foi sia ki vo le tatu i loa mo le tunu. Le so mo o kuso na i pase se watu Wellington e lu Samoa ya fese lau. Watu i tatu mle valele o kilani Samoa to sa runga sa no le. O va pe o yo le ala o ya le fi malanga te mina vatula i ya pase. Wow, te loa le tasi se valele o le ua ai mai sea ia Samoa tatu malo i Samoa pe le taxis company vale le o la to fai nga mo le foi le ul fale atu ma le vale le Samoa e la lo pe folingo o le no falo ngo tu fono pal meni Samoa ia pe o le ta o mai ia e New Zealand ia o le vale le fiti ia fa pe foi ma le pe o le quantas foi Australia na tala no ia manisi o la pe folingo mai ia e wana tele ni vale le foi le la toti tautuina le tatou ia e pe o le vaenga na le wa ia tatou o fatalo fat foi ma fa malo atu i le usunga fondo al metisi ale kalesia metisi Samoa le wa o le ma wa to le nga solonisi o le nga solonisi di tulanga o le usunga fondo no winga la wa ia se fatananga foi le faina nga solo atu le conference wa pe o masina ne e fai usu nga fono al conference e lena maua ia o nisi sai i ta ya yulai e lena maua o nisi sai i tatou proclame nafi ia o le wale fai no fai mai la to o le tu a foi le mo tal no stasi fo tamari ia foringa mai o le conference le ia la tu sa loto mai ai us fono po ai fia watu ia oi foi fia e le fia watu ia ona fo le fa pena al talanga io sa mo le tato maoina o aukuso sumo mo aukuso ia o le tonu ia o le lava e feo ia o le facilitele na filenta no tanga te tat fa mo to su to sa ia lo ta feiro ia to ai le alo lo tala e to me e lo ta usa wa samo sa o le ia o le facilina pe o le wo levanta to le feo feiro ia pe facilina le io la ta facil foi na e le o fa mo tala va le ia samo ya te sa tau na fai sa o e lua malanga tau sanga nei sa ben palmia ya pe ona i vai na pe fo le tato fa no nei te finga le fa ma ine covid ya pinga covid tato sui a to fo le ngato a inga o nu kalesia o atu nu ya ma le la rangi ato o vai atu i fuafuanga le WHO le so i fua malo le lolang o la sa wile news il vai aso le nei no fai tau o la fa vasenga le vai nga pe o no tu i to tonu le fa ma i le o le se le chicken pox o le monkey pox e tau tu to tonu e tai pe o le vai nga o le pandemic le vai nga o le COVID-19 o la mata i tu e la tope o nga fa ma i e on pe no afien so i fu pe o mele tu o va pe a faila e o no fa pe fo eu to a faina fo la tato la langi le tato te ya u te lo le ai wa le te le tanga ta ma wa ya u te vai to ele o te le fu so i fu ma ya ngala le paula le fa ma ile wa faina tato lo ngala fa pe faila le fulu le na faina samo le Spanish influenza nai to si va le la fto to so mel temi nei mutamata utia le o le covid e lo ngala police fu se la uto sanga no mato to so se fa mai fa pe alu fa pe lo lang ai sa pe mi lo malus ya pe afu e temi le no so ta si va alen to so mai nei lu afe fa un lu afe lu fu lu wa lu asuiva yo se la ulia ta usa se la ulia ta usa ya va ila ye le fingole o le fa mai ia ai ole o vai tu le monkey box le tau pisa e pe a faina e foi a pa o tino vane la o vai tu na po e mai le ata o tangata o vai tu e ole e pe puta foi le tino la vai ia ai tai pe ala o le chicken box le na mo tato tal susu de chicken box e tai fa pena e a fa pena o yo no vinga o le tau tu tonu o le tau va ele se le vanga le so fu malo no ina lo lang pe tele ni tangata mawai po ya fo le afianga o lo tangata mo so fu na mata fo na mata i tu fa pena
e o hape a to e alu nei la a to e alu fo i pe o whainga le na whai ai le COVID-19 te le fo i la whai na o tātou uma Te le. ia whawhitai no vea tu ai le ai ele o ilonga na o sina wha mai le titia Ia pe o le o le vave o le tali atu o le soifua maloloina a le lalolangi WHO. I le tūlanga fo i le mawhai e ona au mai e whamatalanga ma a matana sa ili la toni vai la au na ia mawhai ona fo ia e le whawhitau. Ia maisa e wha mai fo e pipesi. Ia wa a tātou whaitau wina o leo wa matua mata ti a le wha mai ne COVID-19. I mo le tangata wa mauso i fua. I le lalolangi ato. Ia o whaitau 4 miliona leo whai. Ia ese mai le wha mai na temi na le tatal no te se vat. La wa fa lo mo ni telefone na mai ni la wano di tele lo fia ai nei no ia Afrika. Ia. Ta lo fai. Ia pe a fu ya ta to di tele o ta mafa. Te na lo te lo fa fa ia fo ia fo anga lo fiso fa to anga ma le va ngo. Isa mo. Samo. Le atina i no fa to anga lo ta to no ale nga te le la fo fa nga solo ya onga le tau ni telefone. Ma nei ia wa o to mai ma le poto le o ta metiti ya o le onga. Ela te foi fai no na inga. O te mana tua na o fai tau le tala le tau sanga nei stasi o le ina malanga mai se galu fa vai teimi au i Australia. Australia, ia. Fo i tulo sa mo fai lona fato anga. Pe o tamato ka pisi me umai na ia o i Australia. Nga tulo fai sa mo. Ia vai le na ola vanga na pu eme. O le tele ia o le ola. O se laua mau le poto au ina. Ai o to inga fato anga la na lo te lo le wati manti sa mo temine. O fuala auna. Awa o tele mo le fale ainga. Ia le la foto foi o wa te lo ele ia le i watu le fale la niu ta fai ngata o tu ainga ele fa pena o le matua o la ia o tonga o fo ele wa live na fo fa nga ina mo me o pasa ia manu ia e meso fo sai fatu ang wa sa tai lo ia so ia ele ia ni a inga temina sa ele le trip na mato wo i tonu asa tonu na wow. Yeah. O ai e tu foi mo le tu ainga au fai ese. E wa pe o le fai, ja. Oh, yeah. Ai vai la e o le matua o le fai o ni au fai. Tai lo foi fai e fa tau mai nei. Le tot fa tau fa no. Pe tu sama au fai o to nga fai na ola ina. O lo le matua le o le pan. Le. Sa. Fuala le na mai ni telefone tanga te tele o tanga te fia ai le lalang. Me na ufa tai al fata wa ino fata wa a onge no se atu ya wa tu pula al fale ton le ala te mai tau tu sa mo le fu pe o fata ya ma la fu manu la fu wa la fu povi la fu ma moe la fu moa ya wa o la tu to ma ainga e mau le ya pe la o se atu no Ukraine talanga Ukraine tele lo na sao le lo langi me tau fata anga ele fa fanga ina o tanga tele lo langi wala to tele lo por mele ta o le saito le wheat le saito ya nala le fai ngau si ai le fala mata ai vai le fa to anga o le tele a vai nga ia foi fa tau atu no i fa le fa tau me ia Afrika pe o New Zealand mai la wa no fa se la miliona tanga ta fanga Ukraine la to fa to anga i tau sa fa se la miliona saule o la to saito le po le wheat anga i Kenya no umai ai tanga tane le mela utu le la fai le taua ia o le fai to fa ta wina mai fafo fa le nga ina fo nei fa to anga o le to nga lu ina le la wa fai nei wong e la li tu le wong o no le taua le fa Ukraine e pe o po ta sina me le na mai Lucia la to te fia o le Ukraine fa to ia no pesa o atu nu o la so ele to o ele ya tatou te lo atu le i tama ainga fo o Ukraine ele na mai tatou lo atu iso ole ata ia matole menol saito so se toinga me ai fai ya fo sauli ya ta ma fo i e ole fo i tele fo ia fo e pita u tele la le saito o i e pito no la e matato tatou le fai mai fai so fa i fai ele le tele o tatou ku kama tu no pena sauli ya a o te to fo i sa molta ile to inga la tau talo mo la fai o la wa sui le urua se selenga a fai o la rua illa ele to yonge samo
Ia. Pe a fai o le atina e la. Le la alo ia. A alfa moe moe tele o te iloa le na u pe sa o la whanongonongo o polo ke tine le o le wha moe moe ngā tele. Ina ia umatu no fo inga lea lisi di matau sanga lea. Po ia la whainga malo te o mai. A ia ngā osi e sa moa mole mole anol man fas. Ua mawhai ono sa palai sa moa le moa. O le vai moa, o le pusa moa. Ia mutu ria sa wan moa mai e moa no vai mole. E le winga fwina le loa whai le fale... Fale fasi moa. Fale fasi moa. Fale fasi moa. Fale fasi man. Le te vatuolo le fafo ni moa. Le te vatuolo le fafo. Wa pe el tasi na tu pe tele le tunu le whatau me. O le whatau inga tungo o mit. Pe e siro matua le vini me te fia tam no me tam. Ja, mare. Ja, ma lo se fua talo fa. Malo soifua mangui ya lua sunga. Oi. Mali, mai tao. E mangui ya Afrikai o kau maruru mai fuling e kai au. Malo soifua si dia la e. Ja, soifua manuia ya ti ultina matua le na foi pitonu ole. Le tonu tele. Ta fia lo kava ya kwa ngafi o ngai ke kukoko. Oi. Le isi sela la sila mai. Ja. Oi, ya longa winga wa pue mai fu e tu fu nga oe. Au te favesi a tau, au te tau, te nā matua se. O lo tau tau paia, man matua le utau soi fua, o tau le whanelea, o paia ma auri, e le te favesi a le mea sona. Ia wai lo fo yu mako we, o le si vaenga le o le pai. Ia. Mang we, e wha pea kanga kai nga le paenga le wha file mu. O le pai e bako ai fo mele o le winga le o le fia aka wai o le ase ne fa le kongu e fai a kulongi au kalamali e mangi sa o me ki fia aka i kangaka e mai ia ka ke lo nga mea wa uma foi ka ko iyo o le pai foi nga ia malai Ia wha malulua tu ni a whainat whina ngā lo o tina matua. Ia sa au lava. Awa le o le makua malulua tu fue wha mole mole. E rua e vini mai. Pe i se isi o lau si au whanau e le fifia. Ni tai au wha pa mai le ia ma wano le fifia. Le ai o fia whalongolongo a kua i lua kalangoanga ia Ukraine ma le lalo langi. Wha mai maranga ia i o lua sao. Ia mangai falau ngiu le mea ngasa ia e ngai alo asi dia la i falau ngiu al mea nga fal pui to tu so ta fai katale na ia lo mai ia oi nga fal pui sola ia ngofo ia le o ngai fa ia nga ka jenga ia ole me foi le sai io temi foi o lai o mo so fa officer fa to ai le fa per me no lo mata tu ani ese le mimilo up Oi, ale dei kele sa le dei ala. Nga ia kele le falongolongo ko yo dua manga kumale. Ia. Fa so dai au le ngai manga ia sa le dei au dua. Nei tina na. Ia nga le ko kupunge. Nei tina na, ona i tamana fsili mea na fi mai. Mai mau pe na lava mai mali fa mo le sio fa io. Te le fia sa usilo matua ia tulanga tau se le ni mai fa soa. Ia wa nga ia lo makua nga vidi mai ngafi. Ia. E mai mari mai mau panga e i ia a fa la ve se foi kala ia pa de kala inge tu foi mata se no si de la e. E vea mai ele ai sau kupe. Ke le fa inga luenga e ke le me fa inga se alwa e ke kawa se ka ia nga ka mai te. Si na tala so. Ia a fa o te o uie e mama mana tala a fai po tu foi matasia o bi te tau tala se tu ai mai foi io o ke kari kongwa si dia la ia ke oe a wa fo yo le pai male a uri nga ka fa ko anga skama ia anga manga ia ko fa mo ia manga ia ke le ia por kala me ia nga ke manga kuanga kalanga nga i welen kongi o ka wa makale ki o esko ingo si ma reni ete ia waka koe ba aia ko foi le holnga man keben. Ke man kua lava le holnga sa a makamai ai ia le laughing Samoan. Oi. Ia. O le holnga sa man kua foi por kalame ete. Sa fa ingo le laughing with Samoan. Ia. Ke man kua la si o la kiki makua.
Nga ave ai dunga e fai e ka inga o. O le ese ngo pepe Samoa ma pepe palangi kemi fo ele isau ko finga el por kala meskama. Yo ngai man ke ben nga makamai ai. Sa e yai mo kalamena, sa e matamatai. Ah. Pesa e yai sa e matamatai po le fai fa mo le po kalamena ete. Iyo e nga mako yai. Na ngai ya ko dua maskama maoli nga sa amakamaka mai langa fa mo Oh, iwe tue mana tua alane we vai mea na fil famo mo le hole. Wa mata fa na tu mai. Wa nga hol. Ya anga usawa o le hole ya ka vai ku pe ma o si ya. Ya va fe whatever. O se vai mo li umia ia na fa nga ya so si va le ma so si. Yele ai wa ko yo le ai le me fanga se inse vai mo li no fa pe ai foi o king di moka mai yo le anga le ko. Ia wa la iti te se vai mo li umi vai te mi na auto. Yeah. Sa. E malo atu foi ma si de la ia me te fusco ia ma ko ofisa ko ko wa fa masanga. Ka ke alo fa ko wa fa masanga ka fa si de mu ngo ko. Ile atu la. Fa file mu o mana to o ni. La so e tau tia li la to no o tina. Le sa ki ka ma fanga se ko nga luenga. Malo nga lue. Ai la. Yeah. Ai foi mo tapo inga wa auto matua yo lo yeile. Ya tapo ia la fa iba ya mo via foi le. O vai. Ya malo la ba. Sto ina na. Alo fa ke ya o nga fo ya ai do nga la ku ya ta. Ya ngu fan fa mai nga vidi mai nga po fa mai nga ngalu ele penka nga po ke le kupe fa oi o kupe nga mawanga. Ai te ule po. Ai ke le po. Ya la e ni ko uma nga me ta se lo sa uma fa kupe mai o la me. Ya la wa ami o le ya sikama. Alo fa pe de kama. E wai e to ina fisili mea nafi ya oi ya mari fatu fisili me pe fie tau saka so fu mari fatu a le asa fa afonga tu le leo mari o le ale do fa mai po se me fit se fu o fatu le ai se vai ngore li mai no o mari sama la a tu rang fa pena po li mai va leon se fu mai o le pensione Vatu lau tala pensione na sele pipa na una. Yo vatu. La lau tentone stoi. Ja, voor je. Je na mari le foi el mene. Ja malo yo vai le i mama mianga le au mo yo tala lau pensione na to ali mai va. Ia wala foi si dia la e se le ola se sia o se ia o ngā po ia e ke whai ngā lue ngā ia la po ia le se me sau yo au kafa a me ngā le whai eri ko i ngai walu te puru kau sanga o Mali o na tala o le whapea i matua fo i le ale umi na to sore lua lau papa marto ina na na fi si dinga mai ia Mali o whatu roa ia o whatu ia se i se tai o le wha mai fia mai se ata Mali ia watu Single me vatu se ata so wata o fatu role ia mantua foi tamai o vaenga nai e se longa mai fatanga nanga ia Maria vatu le ata e vatu role ele me faina ma no fo vatu role ata wai ave mau ya ngai sa o si la e ngai ke masang e kula fongo merma kan foi ko e ko kong ele ma faina se ave ia nga me ngai sa o si la e ala nga faina lu ku nga me o ngo tu fu e nga me ai te waka Molia tu fa tai tele mo fa mo yanga fa mo le tio o le ma ua sa e o ma ia ku foi looking a tu fue dilo makuang kausia oi le ai oi oi na ia oi tu tausia tu foi oi na tausia ia sunga ia tu foi awa foi skeng ia reito nga ka pa lu le ka mai kiki o la kiki o la nga mama nga o la sikama le la fatua o lo wa tona mala mala mai ia wa le sato o lo na wina no vai tama mai e rito misamo
ia kausi mai ati kama ia nga ko vai nga lo fa de le ke le fue me ale ke mi kai de kama ki de se skulo fo ya lo nga ko singala a ia dai la le fafta yo le o mamala matu di si vai nga le wa me le lo a fo le tangata ia fa fita ia o le la elitio ala a tau muli mai ia si tina o umalunga sau inei ia le ala wala e tau e tele na au matpo kala me vili mai tua o fara kula le tele no va pera o Samoa le ala o kinan e la walu fale no mana va ai alo fa ku ya o lua au ia foi ko polo kalame au ia kele ale fa toa tai no ia foi laso ma fo fuanga la ia ia lo fatu ia fa tai lava ia ma ava o le fa mole fa nga inga nga mawanga ia lo fa ku se voia tia O te tui whatalo whali tātua te nui sei se whao poponga o tātu telefou mai Samoa. Ua whaeloi le whionga le Minister o whaamasinonga le Parlemene, le whionga matamua o lo ousta ia lava le whaamasinonga o whanua maswafa, le unga sa tu ina mai le whaamasinonga maa walunga whaatase mailo i longa le Parlemene, e tu saio su e su enga sa whengai malana komisi su e whaapitoa. O awala ia na sau no le whionga le Minister, o lo whaasolo e na ngā ruenga masani, e bata opu tau apili ma bata opu tu ua, sa whaia i tu atu o le i pāsia le tūla whono whanua maswafa, o le lua whelua se fulu e wha o ngā aile malu si anga o aia inga wha le tūla whono, mai le awhiva se lau walu se fulu malitasi,
O i ngaluenga whaatino na whaelua le minista na toe a matalia mai le aso se fulmaliva o me lua whelua se fulmale lua. Ma na whaelua fo e matamua nisi o whaafita au li o lo sila tutoa iei le malo. I le ese senga o whaamaumaunga aloa i o swafo tangata o loo i o lato tusi fo lau. Ma bepa whanau ma ua whaafai ngata ai mo teimi e restalai mo swafa matai. O ia whaafita uli o lo ua toe whaamalo sia ai le iai o pepa whanau mo whaamao ninga o le swafa matai whaato a restala mo whaamaumaunga sao ma le moni. Peitai na whailo fo ele fionga le minista o lo ta oto pele o ngā tutonu ngā ruenga whaatino a le whaamasinonga whanua masuafa se ia mai a le leiteu teunga ma wheutana inga ta le whengai e pei o na toe tu ina mai e le ofisa le loia sili ma toe sila i ele kāpeneta au lei toe tala no ina ele fono a wawhaitu la fono sa mo sana whaamao ni ngalo ia. O le aso lua vea so nene whaatu te iese sau ninga whaapitoe aloa iai. Le taunu mai whanua o le auta a aloa sa mo na au ina atu mō ta alonga la ite le Pasifika sa whaie Northern Marianas fo i mai ma le lua sa fulmalitasi pine, malu pine euro, malu pine siliva, ma le 5 pine apa mea. O le whaftai le president o le asosio ta alonga sa mo le Cessnock, le fionga paunga tala le leipaunga. Na ia whaaftai el tāpua inga le atu nuu a me se fwoi le langlanga sua le malo. E le whaatupenga o tūlanga oma mo le awinato le auta a aloa sa moa. O ia te ia le whaatua tuanga ma le talutununga mau te tū. E mautino lava le toi fwoi mai fwoi o le awa sa moa ma nisi fwoi pine pe a whaatasi atu i tā longa malo le taupulenga. Whapea fwoi ma le olimpeka e whaatau tei e wharani. O le toa valua whaamanuia ina i pine euro, e toa ono mai le vaengo si ua mea mamafa, ma le toa lua mai ta alonga a Feleti. E le vaengo le si ua mea mamafa, o Faustina o Pelonge tolu pine euro na ia maua, o Yuriana Spaya e lua pine euro na ia maua, le sila fiapule tasi le pine euro na ia maua, o le vaengo a Feleti na mo mai e isi pine euro e lua, o le vaengo li ili se lau se fulumita, o le tamoe maoso i lungo le lau wha lava, o le talvau ia kolone ale fo sio, whatasiai ma le sunga toni tui maseve, na ia mawaina leisi pine euro i le tongi na o le tau. O pine si li vai valu, na mo mai le auta alo to wha le au Samoa, na tamo mo e le tai se lau mita le tangata, e au fiei kolone ale fo sio, Livingstone ke sa vainaya, Johnny Key ma William Hunt. O le vaengo lii le se lau mita, na tūlanga tolu ai le li o pesa mino ia kopo, ma ia mauai le pine si liva. O le vaengo apa me mea, na mauai le auto a wha sa moe tai wha se lau mita te moe ai le tangata. Ia ilanto e au fiai Jerry Westerland, Johnny Key, Livingstone ke sa vainaya, ma kolone ale fo sio. O le isi pine apa mea na maua melita alonga te moe wha se lau mita, e te moe moso i lungo le lau whaalava e le li a Jerry Westerland. Ma le ta alonga te moe o le se lau se furu mita te moe moso i lungo le lau whaalava na toe maua fo e le li o Jerry Westerland. Ma le isi pine apa mea na tūlanga tolu ai le alo sa mo Johnny Key e le sue ngā siampini o le se lau mita ale vaenga o li i. Wono se fulua o ngai te tono le antuna o lanto tang blimaina me alofam whaamanuianga mai matanga luenga o onga ta longa maanga nuu. E fo ina tuaini me whainga luenga so swani e le atina ino ala tau lava tonga la au aina i te tonu lava o onga te tasi. O le tasi loi tu le lei o le so swani e sanga wha le lei ati le pea me whainga luenga e wha o ngā ina e whanau. O lo wa o ina tu mai SSE o le wha le lia leo wha atu anga o whala au aina, o na avatu leo leto mai ati na e lava le tongala au aina i o le tangata i lona lava hinga. O whanau nonga le fionga le minista wa onga ta longa maanga nuu, le fionga se ula Ioane tu au. E na ia wha o ngā ina fo ia onga umai le ante nuu, e wha anga ioi mai le tamau a ingo sa mo lava ia, e ala ia na tupe maua i te tonu lava o tātou pisidisi, maati na e wha aloto i whale. Na sau nol wha aululungo le nei polo kete a Berenice Star Wars, o le nei wha amanuianga na tolo po mai lava le amatanga o le tausanga, ina wā a fia sa mo le COVID-19 fulwiva.
Peitai o le wa tu fatu nei me whainga luenga ia onga wa filifilia, mo le taimi fo ile nei o le tausanga fau o le a whaia ele lau ngā tongi, mo a onga ua tūlanga eselo lato wati na e tusai o le nei polo keti. O le lau ngā tongi o le a le ngate na whaasa fua tuai mea whainga luenga, a o le a whaifoi maa sia ele maa lo ma mata i tuwina, le tūlanga le lei ma le whaanga so longo ati na e, wa tutonu o a onga ti tasi. O ia o ngai ono se fulu, o lo a fia ia o ngai te tonu upolo, masawai. Wa toi wha manino le fionga le minista o mtanga luengo tinam tamaitai a tina o nuu manga fso tai le parlemene, le fionga leota laki la mustele, o le lua se la wafe le ua wha mtu watu moi tu ma lo, e wha pito lava mo le tāpena ina o ofisa au tu mo fonu wha vae, e au fiei ma le au whainga luenga ma le wha ato tonga ino ia ofisa mo le tu ma lo. O lo ta oto le whainga wha vae ma malienga na sai ni e le vao ma lo mai tu ma lo te itasi, na ia mauti noa, e le aise wha fita uli o na tutupu muli mai. Sau no le ota, o le se leni lua se la wafe ta la o wha sa fuatu i tu ma lo ma fio anga, e te tau lava na wha o ngā te tau e tau wala tu le vaenga ale fonu wha vae lea, ma ia wha mau le leile reporti moni ma le sa o modesi le fie le ma lo, mai o se reporti e tu i nātu i le fono au whai tu la fono a Samoa. O le tasi le miliona tā lana sau noa le ota, e ese fo i le whea ngai ngā sāsai nia mai ese fo i ona ta iala, mai le lua se la wafe tā lana wha amtu mo muatu, mai ese whainga wha vai o lo wha o ngai nai. Sau no le whionga le minsta, o le anganga atoa i mautu ma mausali tu unga mata iala, e lima ta ita ina ile tu ina to ia se leni ma lona wha o ngai te tau, mo ati na e me polo kete fina ngalo i eitu malo te itasi, ma le wha moe ia manu i ai takata oma. O le isi se fulu wafe wa wha ai loa le whionga le minsta, wa whaanganga mo le soifua malo lo ino tangata lau tele mai tu malo te itasi, ai meise o ngase le pipisi mai le lua se fulu maltasi i tu malo mai a talo sangaina, le avae ngā tupe mo lo tu ina tu moa iainga male teimi whaatapulaa, e te tau o na wha o ngā ailea se leni, ai meise o le tau o le sao le reporte tu ina mai, i te tonu o le matanga luenga. E ese mai fo ile whamnianga se fulu wafe tā la, wa whaanganga le mo afio anga wa talo sangaina le toe whaatotonga ina, ma le wha le leia o lato whale komiti tu mau, a wanga luenga tau soifua malolo ina, o ni polka lame ia e te te e atuai i le sawa ino tina matama ita i mawhanau, ai meise o le ati na ina o pisi nesi la iti. Peita i wa whaamanino fo i le whionga le minista le se fulu wafe mo whale komiti, e na o afio anga e le o iai se whale komiti tu mau, ai mo i lantou uma o lo iai whale komiti tu mau, e na o le ta iono afe lima se lauta la le tupe tu ina atu iai, e na o na toi wha le leo io whale komiti tu mau tuai o lo o iai i le temi nei. Mo le sila fia fitu se furu whale komiti upolu a e ono whale komiti tu mau o lo le motu tele i sala whai, e o whale komiti tau ave mo nisi o afio anga, e valu se furu iwa mo upolu a e lua se furu male wha mo sa vai. O tala fawia, Manuel ne yaso, wha soifoia. Talo falava o se whaawaponga le nei o telefou i me tupu i vai whanua o Aotearoa ta penei nei Wellington e le siufonga o le lau mua. O le talo mua, o le whanaunga o lo iai o le maa lo, mo le toe whaatulanga ina le lei o awala te tele i tonu o le lau mua i Wellington o lo awhi ai le fausia lea o fesota inga ino fuaafi mai le o ngā te tonu o le tauranga e anga i atu i le tala whātai saute o Wellington nei. O le nei fuafuanga o le amwhaia na fesota iai i le no fuanga au tū lea o lo o tau nuu ne iai na fuaafi i Wellington ma le pitanuu o Island Bay. Ai ngā te lea o le a fausia ai foi i a seisi tunnel e wha au popo i le tonu o le maunga o Mount Victoria
e whaonga e pāsi ma wila vidi vai atoa ma tangata sa vali mai o le ato e whaatula ngai a wala o lo whaata amilo nei i le malai o le Basin Reserve. Peita ai na whaari mai a whai e ono taunga tā le fausia o se laina mō na whaafi e anga e atu i saute e ono sila i le whaonga ina o pāsi mō lea vaenga e pei ona fuafua ina. O le nei whaamo moi o le malo o se vaenga o le Pol Kalame e tusa ma le ono tesi ma le wha miliona tā lano na tau le e whaenga ina o le tātou taunga whai e whaanga ioi Wellingtone. O lo ngā lue whaapa anga ai le malo ma le pulenga o le ai i Wellingtone whapea pulenga whai tū malo o le lomua ma le vaenga e pulea awala te tele o le malo le waka kotahi. E taila i le temi nei e le i maua se barienga mai pulenga whai tū malo ma le waka kotahi e ina ia se e atu ia le fuwangale nei i le tūlanga e tā pena ai ia vaenga whaapisinisi e a fia ai. E le i whai loi no mai foi le tau atoa le Pol Kalame atoa mai isi au ili ilinga e masani ai. Ua whamania mai e le pulenga o le whale mai tele whai tū malo i Canterbury o le li lea ua mōlia nei le whasioti tangata i le mali wai o Leisa Mariah Waka i kalai tete i le astona i taru wai o se tangata e whaale tonu le maa fau mai o lo whea ngai ma tonga fitinga. E tolu sfurfitu tau sanga le matua o le tangata le nei ua mōlia leo i lea whaala lave mātu ia e pei ona mua i tā ua fo i le tātu tala i le amatanga o le vai aso. Le sa fua la na tula i ai la li il whaamisnonga i kalai estete ma tāu fi ai ia le whaai loa i na mai o lona i ngoa i le teimi nei. Ai ua whaai loa mai i le whaatun sili o le DHB a Canterbury, le li o Peter Bramley, o le tau le nei sa tāu fia i le au nanga whaapitoa mō te ngata e whaale tonu mafu fau i le whale mai o le Hill Morton Hospital, mai sa te talamai tua i se teimi e malo loai ai tupu ai loa i le nei whaala me lave. Ta ua fo i le Leo Bramley, ua whaanga solo nei se suenga ato toa i le nei whaala me lave, e ma na i wha mawhaina mai o ni whautuanga uma o le a maua mai ai o le a te tau o na whaatino ina. E se fulu la whainga o vaenga SS e a fia i ngā ruenga i taimi o whaala me lave whaafua se i sa awai i se whaata i se inga tele na whaia i Wellington e ana nafi e sa uniuni ma tā pena le leiai mō le taimi e ono a whaina ai le laumua i se mafui e tele i le lumanai. O le whaataita inga sa whaingoa ina o le exercise rau moko sa whaatino ina i le malaita alo o le Sky Stadium mai sa taumu whai e whaatino ina ai ngā yo inga uma e le tau ono whaia i le taimi e ono tupu mai ai se mafui e. Sa whailo mai e le li pule whaitu mā lo ngā luenga whai i le taimi o whaala whaafo se i Wellington e sua whaia James Holmes o le taimi e la vea ai Wellington e se mafui e tele e le tau o na ivas fulu minute ai ua matua a toa le whaatino ina o ngā luenga la vea ai ma ngā luenga fiso swani e whaala poputonga ma ofisa SS se fulu e a fia i ngā luenga mo whaala lave i taimi o mafui e ma whaala lave o le natura. O se tangata e lua se fulu mauna tupu tau sanga le matua o se tasi lea o le toa se fulu lima o te ngata na lipotia mai na nafi ua mali liu ona o le COVID i le tonu o New Zealand. E fitu afe valu se lau lua se fulu iwa la whai o mai fau COVID sa wha mawina nafi mai na whai lo mai foi i le sitia leo la wha inga o te ngata i le tonu o whale mai lea na tula mai le so lulu i le tolu se lau iwa se fulu lima whaatusa i le tolu se lau valu se fulu tolu na iai le so lua e to valu te ngata sa tau fia i le tonu o potu mō mai ti ngā ina. O le to se fulu lima ia na maari liu e a fia i le to tolu i le tu malo au Kilani e to tasi mai le Waikato, to tasi fo i Lakes e to lua le tu malo Bay of Plenty, to lua fo i Taranaki, to tasi le tu malo Wellingtone, tai to tasi fo i mai Nelson Marlborough, Canterbury ma le West Coast, ma le to lua i le tu malo i Saute. O le tangata au pito le titi na maliu e silia i le lua sefulu tau sanga le matua. Ai o isi e a mata atu i le 5 sefulu, whaasolo tua i le 7 sefulu, 8 sefulu, ma le silia i le 1 sefulu tau sanga o le soifua.
E whaita wā whe whaafita uli wha insinia, ai ono la whainga ni whaalawe a fi aire saonga le mū, sa whengai ma wa lele o le Air Force a New Zealand, i e whao ngā mō malanga i whafua le pālemia i nai tau sanga ua mawaya tunei. Ua whalawa i tele ina mai ia whaafita uli, o se whesilia alo ia sa tu ina atu i le whawa lele ma le mtanga ruenga le pui pui ngā, e le li whai pule o le patia le Act o James McDowell. Mai le masina o ki tōpa i le tausanga i ruawes fulfitu, e sili atu i le fitu se fulu miliona tā la, i le vanga tupe ualu, i le toe tau wha le leia o waalele nei e lua, o le tu ainga o le Boeing fitu lima fitu a le malo. O le masina o Januari, wha pe ai a perila le tausanga nei, o nisi o taimi na motua maurunga ai tupe alu o le malo, i waalele nei e lua, e ta iono miliona i le masina tasi. Ai o le masina o me, na ngau ai i Washington ia leisi waalele lea sa whaongaina mo le malanga alo ia al te maita i pālemia i le laumua o Amerika. Whaari ai e le whaipule o McDowell o tupe alu nei e le mo le whaangai o inga o le waalele ai mo mea sa fia whaale leia o na ua whaale tonu ma a mai tau i ai i le tele o se leni uaru ai talu mai le tausanga i lua awes fulfitu o lona ta aofi ua lewa lava o na te tau le minista o pui pui ngā o na whaia se fuafuanga pe le o le tau o na sui ia waalele ia i le whaatau mai o nisi wa fau. O solo le lei ngā ruenga leo i le soina leo te ngata o loo masalomia sa fia i ni whainga solitu la fono i le taimi o le te e luas fultonu aso le umi le sa whaia i luma o le mauta o le Parlemene i Wellingtone. O le unga o le te e pei o na sila fia na vevesi ai leo ma tangata sa awai le te mai tele ata video sa pueina na mau o le lei ai nisi o le au te o la tau whaongaina i a piliki ma tingi whangu manisi mea e tau o iai leo a to ai manisi tūlanga na oso fo i ai leo sa tiute ai i tau mo whainga e whaata ape i a lea whaata singa te o le vai aso na te nei sa whaasara lau i nai whalau i tele leo i a tau tangata e tos frulima whaatasi ma le latu tāru sanga ina ia whaailo atu i ofisa pe a iai nisi la tau te iloa le lei ia tangata. O se lipoti mai le mtanga luenga i le vai aso nei na ta uma iai o le nei ngai oinga ua sili atua i nei le tolu se furu la whainga o lipoti ua la tau maua mai i le mamalu le tunu u mai o whaia nei iai ia sa ili linga mai a. O le sa lua fo i le ana tula i luma le whaamsinonga i Wellington ia se li i whaase furu tau sanga le matua i morianga i mafu mai i le te lea i luma o le Parlemene mai o le asas furu walu o Iulai o le atoe o nei o ia i lumo le whaamsinonga e tali i morianga e awhi ai le whaao lima ma le awai i se te whaatupu e vesi. O suenga leo i le nei te ua atoa i ai le se furu ma le lua o ni mata opu ua o i lumo le whaamsinonga i le teimi nei mai na whailo mai e leo e mauti nolawa e te le nisi tangata o le a molia a o whaau waupea i a le suenga. I leisi vaenga o le tātou tala, o se lipoti mai le polkalame o mea tau mawha le lalolangi i le World Food Program na ta uma iai e lata i le iwa se 4 miliona le a whai o tangata i e tunuu i le i tūlangi sa sae o le kontinento a Filika ua whea ngai nei ma wha fi tauli o ngonga ona o le lea i ni me ai. O le a whainga ua lata i le whaanua i nai le whainu mela sa iai le teimile nei le tau sanga taruai ma fu mai ona o le taua o loo vevele nei i Ukraine, a to ai ma le munga la fai umi o loo a fi ai i a tunu i lea vaenga o le kelope. O Ukraine, o stasi leo tunu e o pito te lelo na sao i le polo kalame o mea tau mafa a le lalolangi. O stasi o ma au la lao ma lo o fatasi, leo o lo maua mai ai le faso sari mo mea ai mo tunu e o pito mafatia ona o le faale tonu o mea tau mafa. Na whailo mai, mai malo o fatasi, e tu sa male whaase lau miliona le a whai o tangata e whaalango i a Ukraine mo mea tau mafa. Ona o stasial nei o tunu o pito tele le grain e maua mai ai mo maketi o le lalo langi. Pei tai e talo na tupu le tau o lo whai nei le vao Ukraine mo Lucia
ua tele ina whaina ai whaatoanga, ma ua le mawhai ai ona sele ina lea tamau a inga o le tunuu. E tele foi i le Ukraine atoa ma le Bali ua le mawhai ona awe i whafua i Ukraine ona o le taua. Mai ua ilonga ona whaina ai e tunuu e pei o Kenya, ai mai se foi o isi vaenga o Awhelika i sa sae. Lipotia mai le amata toi taunu watu i le ai o Queenstown i le motu i saute o le to tele o tulisi mai Australia. O se tūlanga ua whaafia i nā ai le tele o business ma company e whaalangolango i tangata tā whao mai whafo. O le tuuanga wa onga ma le toi amatalia o malanga wa lele le vāo New Zealand ma Australia whaopopo i ai ma le mamafo le kiona le ua vave ai o na amata le vai tau o whaase enga i le aisa wailonga o na amata le lei ai ia le tau malu lu mo lea fo i vaenga o New Zealand. O le totele o tangata Australia na lātou whaalia o le whaatoa toi maua lea e lātou se awanoa e malanga tā whawai i tunu i whafo talu a fianga ma sa iai o le whaama i COVID-19. Whaalia nisi o tulisi mai sini ma mele pone o le totele au tangata Australia o lo nau e malanga i whafo ma e vave atu te taungo fie pe a malanga mai i Queenstown na i lo le malanga i Perth i Australia i sifo. O le teimi nei o malanga uma ale e New Zealand mai Sydney anga ifo i Queenstown mo le vai a sau ua tutumu ua le mau ai se awanoa. E whape nā fo i o na tutumu malanga mo nisia so i le vāo me le pone ma Queenstown ai whape ai fo i a nisi o malanga ale company mai le ai o Brisbane. O le mahalosi e le puao na mafua ai o na tau fia ma le whataunu ina nisi o malanga wa lele sanga i atu ma fia o ese mai kalai stete ma le soni i le asolulua nafi. Whailo mai e le e New Zealand sa whaina ia whaale tonu malanga whaatunga ina mai Christchurch a ngai au Kilani whapea mo Dunedin. Ai mai se fo i o malanga mai Nelson e anga i atu i kalai stete ai mai se o au Kilani o pa sese sa fiai sa fautuaina ina ia toi fesui ai ia taimi maso o a lātou whainga malanga. Ia ma le talawhai u i ta alonga le kopi ma anu malole o le peleki a Maori ia Aialani i le la ta alonga na Poi Hamilton ai o ta alonga e tolu lua Maori i le sefulu fitu a Aialani o le ta alonga mumua lea Aialani i lan ta usanga i lima ta alonga o loo iai nei i New Zealand. La stonai o le talonga whaitawina mua i le vāle o le peleke New Zealand ea ma le au le nei a Aialani a o le asos fulua i ulai o le isi talonga le a Aialani ma le au Maori ea ma o le a whaimai le lau mua i Wellington. O le whaiunga nā o talafou.
fa tau tua si fonga le mo le temi le tai au e fasa longa ya ta lofa lava luas fu fitu minute ua te ai nei le iva fa malo nga lulu e le nga lulu e fa malo foi ta po i va ngalo fe ta po inga ya mana i fa na fu ya onga le yaso e mana to le wa mata ona ta pena foi fa na o malo longa le le ne foi tua se pe al vaso fo ele tua ya ia o le na pe al vai fo fa no longa fo ia la to le ia o le foi ta pe fa pe o le atu ua ia malo lava le fa na sa ili foi le sa ili no le ta mai e wai le to e se ne vai tau o le to fa ngofie ia a o telefo ia mo meu foi le o mea o avanoa e maua i whanau ia foi le tāle ni tau na anga waa iei ia moro lato ora o ina le lumana ia ai o tato o tunu ua ia e whapena lava le tūlanga pe o whangasoroa i ua umole le ina whawa por kalame le soifuanga le tangatai ia na au e whai le aso ma le aso pei lai fōringa mai a umai fo le aso e li whatonu ina ia na pei lai ia le fōringa o mai mau le aso o le aso foi aru ele foi to e mai mo ila pe o inae tau fai tete a foi ia tatou di tūlanga le whaangai ngoingo le aso manon po karame i umai fo le aso ia wale isi ngā luenga fai ia so foi le pe ala ia le foi melto o vai le no fatu auto fait sel popol verso la le la ferim ti mungol verso ni tanu to faiton na la lo le mai me tonu no fatu ia talu tatu to anga tele le ia il verso le alto fa mai tu verso ni o vela le ultimo tu sei il faut il tau va pena pe vela le faiva no fatu ia lu tatu faiva po vela le wo so me le fa tu e fa longo i tala no foi o faftai o na te mana tua na upu na fa ngai e au talu ma o ape o ina e no tanta faifa upu sa e fa fonga foi i so tamai teimi foi o fa no na fatoanga e le titi ta o ba mo e da o le ya pia ya sa la to so o la so na fi ya le na toli su to sa no tatuli tio na fatu ina ina foi pese le ale ula fala ia se pese ia walo fai mo tatu di tio si fonga lo mua ia aole i taina la pese ia i si fasi si langa ta ua le fia fai lo atu temin nei ia mo se fia le tunu o le la tatu la pese lungo le ia fai lo atu le tunu ia na fi sa tau au ina ia le me alo fafo ile o tau fia la verte le fo ia le tunu o lo alo fa mel tatu di tio ia ia feta la na fo ina mai ia ele kalesia PIPC New Town ia se lava ia pe tawala mai le sunga ile fafenga Reverend Professor Dr. Feleneki anokise malfritua Reverend Dr. Litia anokise ia male kalesia PIPC New Town ia tawala mai le fionga famsanga moresi ia ole fatonu le tato itio le no foi mai le afeta la e mo se le fiele tunu ila to umaina angale le mai foi na fi fa mo o le aso tai au le la to lo wina to lo to ma au mo lo to mil sia tai au ai o le aso foi tai au por kala vole tala la unungo le vaiaso ia o le al watu ele tala o le tato ngaluenga o le aso na fiel mo maule sa sa uni le fion le dipule pe o le ngana fa pe tani le sa fa nga umaya o le o tai au la o le fa nga tu aile o le fa li liu le ngana sa mo ia li potina ia le natale no le fionga famsanga na fi le hol tatu ia le fa fonga mai le tunu ilungo le ai tatu fa sala ngona fi a tai ao o le afa matala tu ai matala no tu le fionga famsanga ngan sa mo ia mamlama na ka o mai pe le family no na ia wa le na Silvia le tunu o tatu Australia na fi famna tu no tos futo sa ia fa aftai foi il tau pati mai va ai foi mal fia sang mai le foi ngaluenga to fele tua me se fo tato malo falon ya malo le tunu po kala me ai na fia e pe le na vai wa te le tato po kala mentapen ya wa uti te mi fatino ya pe ona vai na ya ole umo fo tato po kala me na tu na fia me sale tato fa idi le sa ya tu sala no matua i patonua ai ole me vole le ono le tangata fo i fainga le nga fio to tu ringa pe na to mule le si vai ia matua i mori fa tai tele tato pa anga tato felo ia nafi fa tai tu nisi na le pa au mai ono to tuangia fa ainga
mea lava tau na fai. Ia. Ia na le mo lava no su ba ia na faftai tele lava. Ia tele atu faftai ia le fiona le pule le ma faftai ia fa malo atu. Ala tala le pese le ula fala. Pese la le ula fala le fa pea o se la tofu isao fatu mo to su tau sanga tato litio. Sao le le ia. Ia. Ia le la si mai fa fonga. Ia ma lo fa tai na to fa forma ile
pese na ngina le pese le ula fala e te lo na ya o le lisi da to pese ia ole foi le lisi le o te le o mau atu fai o na itina ia ia a ole o foi pese na le ula fala ole tina ia ilasa ia ole tina ia petitea o alema ia fa pe foi ia koite a fruit ia ole lisina le foi pese le ula fala le foi sa sai o tato aso nafi ia ele le fato ata mo le kopel pese ia mtu atu lunga ia mana ia tele foi ia le sao ona i tina me se foi o foi pese le ula fala le foi sa fa fi atu lunga le tato si fongo la mo e pe ona ia ni vai aso tona ia mana ia tele ia le tato vi ia o foi pil fa mau ia le asfa na o tato le tio le foi vai tap ia moni mana ia le ona le tato ia i Pulua Wellington ya toli tu mana le tato no foi na mai le telefona le fionga la no ia fo fanga le tato pulenga no te no le tau fa tia le o le poloka o wala ma pisi o wala tato le o pasi e se fo fanga le ata le sa le pepa ile tayo ne i Wellington le tu le ata le utatia mai o le ai o le fo mo le vanga e talo po au mai le usi le pepa le suinga foula na i mala wala le la toi fa la tele la wala le tano fo ile wala ui o to anu o mala valeli au te lo le tau nga luenga pe 4 bilion al tau le nga luenga tele ya fitu tes mal fa bilion na le fa ilo nafi fitu tes mal fa bilion o se nga luenga wa leva na fo mai ya ai fitu na ya ona a inga tangata te ya le la wa to nafi le no fa ilo ai ona e fōringa mai o iei teimina o teim fōwhinga luenga Wellington. E tā tele, tā te whaalongo ai le tele fō o la tōu e masani o tā whewe ia. E tala noa ia i le vahenga. E o atu lo le tano tala noa. O nisi fō o la tōu tangata fō i le insinia la tōu te insinia ina ngā luenga. Ground engineering. E whaalongo atu ai whai tala toa talinga i la tala noa ngama. Ai ono no e te lea se ngā luenga le polokai foi le e whao ngā ia inga e whao ngā le Oriental Parade e o so i tāwale o le ai loka le lei i el vaenga le mana tua foi o le tano lea o le tu tonu o ia i lunga i le amatanga e whale a onga foi le o le korisia ta maitai Wellington East ia na ia i lunga i nā tonu a le tano ia o lunga foi le luke out le tano o lunga tonu lava i nā lai tu ono no e whai ala si foi le ngo si te leo nga luenga e fai i le to pe a fai fa le te pilion fai tau piliona te le tupe e alo foi lunga ka ko rate ma rent mo via va pena e ton fai na wa pe o le fe ta inga nga fe tau le inga manga alana alu Newtown ma le alu ma le valele ia ma le sau fo ia nga i le city te le bisita va ta se me dei tala ta longa po ta lo le o Maori o Blacks ia mala o Aielani mata ino ta longa le ia pe u to vai tu kapiteni se sa mo se o Aielani tai mo kapiteni se sa mo tamale o pandi aki na no foi tau tala ngor tamale o te lo le fa fo me foi le tu no e pe tamale sa la kapie ni usila e fe galwanga le fa tupi o leo te tau mate po o tana o manga po o Bethlehem na alua tu tala no ia ia. O tau ngalo tia o le tala sa ufa mtala ina mo monu li tiu. Te sa ufa malo si mai sa pe ia o tana o manga. O nao. Nanu no le li le talo ya counties manu kau. Ton talo ya counties sa tana o manga. Tana o manga. Ya, na piki ele Chiefs. Piki ele Chiefs. Te meo latu al tana al faltu pela ia i fatu ia ia. Ya, sa ue. Ya lu amata markarapu. Sau ala piki lo counties ia fiso ta ingala le tana o manga ma Bethlehem ia termina walu Bethlehem a o mai au Konach le au nai penu mele lua e le si la sanga ila lo ifo ia alu lo panti aki ta alo ia Chiefs ia malu o ia Bethlehem na fa tani mai peltani coach lo Bethlehem na le au na li filo tu langa le au nai lunga champini ya me i lo leo Bethlehem ya Crystal Bears la il termine. Crystal Bears, Crystal Bears, sorry.
ai ta alo ya le i to tono petani ia le wa piki ai la ia vela na po le kapiteni lo stamba le on man ia le fo tala ngo le alo le tatu tunu au ia fo in score fo ia po i ma lo si tele score fiu ia ma le o ma o le tau fiu file le ma lo si tele le tangata ia ona o fiu fo ia le festo tasion tau file au ia le na o man malo ia le o ma o le tolsu ma lo su fitu ia tolsu lo su fitu tolsu lo su fitu ato fai foi sta longa maori ma le Blacks maori o Blacks ma le au ailan ia pe fo ringa mai o le si test ne le stona ia o le stona universo nei o stona universo nei o le tua Malaysia stona tolu stona ila fai ta longa ailan ni ma le usila o Blacks ta longa la universo nei le fai i au kilani Eden Park le la talo mo le tato au lo Blacks ia ai o lo ia nei maftianga lo Blacks ono lo inisio ma il fa ma e fi me fa yao ma sui fa yao ia o le talonga fo nana pono wa vai tu e ye fo nei tangata fo nei tamta alo le ai lani wala ve ma no o talonga le an po ia o wa ai tu fo ile alo ma o le na po ia e matua o Blacks fo le tele ta alo le na po le yo tamiti talonga le super rugby sa o le super rugby le te to nga vo mele na o ile tu ata usanga le tu fa ia ina mai ai o le wo mai lo le lo pie ni usila to no foi la lo ma to e fa tu langa ma coaches and fa ia onga mtanga ta uma ia to e si i vai lei ai la ni o au fa ina ngata ia pa na po le mo zila maoli ia to no se fu mo le lua so fitu mana ia marita alo le ia atu numela iva ia o le matua tele le piki to tolu lunga i le Blacks al to luala le na piki mai o penar mauepa o le matua le leia o apelia e runga la le pe foringa mai o i la le la fanga to lunga le le avatoia players fo i pe e tamta alo mai le o Blacks a maori anga i lunga o va tu le ia e ono fale to no le o Blacks le o piki le o Blacks le maori se temi pa on ta ia sa ele tu langa pe awa va tu fo ile locus o wingi ai me se fo ia le maloro si fo ta alo le wori le peklai sa tel ia ma nei tele ia le mata fo ia na po ina o tonu o tu fale mata matu tato fa mo ole fa un fo le verso nei ta longa ia fa fiti ia astona ia le la o lo taia o fa mo tu lo le taimi mo lo to silfia alo le ia na we silfia taimi ia mai mo Sky TV ta longa ta lo ta to mo le au ni si Australia ia ta alo fiti mtonga ia o lo verso le ta alo ta to mtonga ta alo fiti Australia ia o lo verso le tua e tonu eva ia so ta alo lo sa mo ma fiti fa ile tal malo ia la si o fiti ta musanga le fa pe ia lo ia le au a maori ile tamu sanga la ona o leo tali malo ia la ia pe tauna ia maori o wa sa ia fu tau sang mo ia ma nei o nei o nei vano ia o Australia ma New Zealand ina ia spata tu o va ia tu le au fiti o ia tonga pe foringa lo tu mai Israel for lau pe tau ia ma fikitoa e le fai ngo fila le au tonga le turanga le o ia ana nga ana mana mapi ia oko tia pe klai de tonga o le matua i whainga tāna le aua e tau fo ilai le aua Samoa ia mapsu sei lala mapsua ia ona matua i mata i tu langa uma ia wale lei uma le taftonu le afiti ma le lei fo le aua fiti ia le fo i e filifili tamalea la lo tamale mako le tamaleo fai ia a safo au mua e le asafo mua la tamale o mo pen au mua levi au mua e le Filipo oferta alo e peta alo ya Samoa peta alo ya fiti ma le ta albe mako wale ni na fiti Samoa mo Pacifica a piano i pikile la All Blacks wele ya ilo pikia no ana iso no pito maori lo pe pikile o Blacks maori mana o ni usila ta ofile lina ona pe o mo peta alu fu found to sanga malos toya o le ia o isi vai no lanta alo ma le lanta mo e ma le malosi
fit to tu lang umam to ni al tamana na o vai tu tamo e lakpi fapia o le matua skedi le manu sa o le ya tamo sa e ilan ta alo le second five fapia so le leo to ato e mo mai le manu nu le ya ono la ye vai nga umai pe o ye vai nga fale to no lan ta alo ila talia mata fa ya o e tauto e fale le ya ona matua i se lau paseni lola e le tu langa oli fa ngal malu pa ese fa ngal lakpi ese fa ngal malu ese fa ngal sa tele la tu ngal fa nga ese ya al metsi dal fa ya ai fa malo tato tunu e mata go fie la val taul mata tu fafo ya fa solo le fa mga duanga sa fu le ya masina musika e tawana fa fie ya tato tu fa solo inga mala singa laso ya na suga te tap mana fa wa inga le to su tasi minuti on ta le su fulu si fonga le mua Salumana ielele ua mapuai no choe asiasi mai ai awa fai si umi o tato vala vala whatever for itu sanga ba fatai tele ile nei lao lao wa faava no aina ilata feilo ainga malangona ai ole mafana fana esa olava e faava baudava ainga beata to mafuta fatasi via ile tama Israel mani Yesu elona fa amalama mato e baba elona fa asino manga e mana tua pula ale mana tua fa ala o na ole ngana lo na ta inga yaso ole fa mafutanga ia fa'au mafutia itacho ile fela fali ala una talena itacho tutu fatasi lo uva ole aliliu ai ua o iloa ua ola ipuniu Tala es lo pepe y foanga alle sili ese olu pesava ese a ua fui fatasi langona na ole nei pese wa to tupe falla fa fatai e fola uno meisa masisi angelona la oh yeah le Israel mani Yesu elona fa amalama mato e baba elona fa asino manga e mana tua pula ale mana tua fa'ala o na ole ngana lo na ta inga ia
mafutanga ia whaau mafusia i tato i le whela whani ala una talena te tato tutu fatasi Tautua sola male malu ailoa o tamato e tau I whanua. Tailo I le te leo ala la whanga
samasio ula umua a o fale ula e pele tasio e ilo ua manga o la falu e la nula uava ai si o mia e le taita fola e le ai o se popole le imole o lo manava so si la via ilo uingo a le motu o le pa e ua iloa pa atu mutu munga ia o manua ai ua au mai o la ufanua o palo malava atu i manua na mate ia e le tama o malalatea le fale ula le na ina o malo ia tu i manua ia mama maluia o te tiuai so e tau whanua e a fifi o ai susu ai alo mari e toa fifi o maopu matapunu o la upe talai ngai le tangata fo maupu ia te oe o le whale toru la auli male au aluma o le malo si o unu ilo ile tele o ala la fama pe tutu samasio ula unua a o fale ula e pele tasio e ilo ua mama o la falu e la nula uava ai si o mia e le taita fola e le ai o se popole le imole o lo manava ilo ile tele o ala la fama pe tutu samasio ula unua a o fale ula e pele tasio e ilo ua mama o la falu e la nula uava ai si o mia e le taita fola e le ai o se popole le imole o lo manava se popole le imole o lo manava
tali mai maunga maua lulunga sa afia fia o le alofa le lalulangi o mo onga ufa ia ita mapoloma o se fitu e susuluma lama lama o e lava o siau tau sala e susuluma e pe o la ele uma mama fana fana ia unei totonga ele tia fai mai ale poto solomona silila mea uma ole adofa Talosia ia umilota ua ola awasa fia fia ole alofa le la lulangi omo onga ufa ia ita mapoloma o se fitu e susuluma lama lama o e lava o siau tau sala e susuluma e pe o la ele uma mama fana fana ia unei totonga ele tia fai mai ale poto solomona silila mea uma ole adofa I know I
asi ulo ulau mua a eva I te eva fua fua e mamalu ona ulenga so se mea e te liso ona fai pelelei Maria pelelei Maria pelelei Maria pelelei Maria o fasito o mate so o le numu e fa amali e loto e le fai ai Sofia Poto so o se mea e te sa o loto pelelei Maria pelelei Maria pelelei Maria pelelei Maria o I maua le mai numero ua ia ana lei tumano le ua samurai si e te I mai vatua ana lei tumano e tele lava I lo tua Fai sunga ngau masangi I le kai ao male a fiafu E ke oso mai lava I Le mapo awala e pue lau pasu E ngau oe malo ahi Nga mawhakana E la pue inga Ua ilo e woka ua Ai pei la mau se wau fika Ai se awa e le sa wai pe O le awala ua mafuai Lo umoa e umose O le koe ui mai la pele A oe le mafua anga Nga whakana kuai O le awala Ua e le koe ui mai ai I le awala nga e masani ai Aue, sole, pe mo I ea o le kala E le koe sau lau kenge Ai se poloka e kako awala Aea, ua e kei Sole le skama I ka ngaka Wa uma loka fia aka Se poloka le kako awala Se le ai, ua lava Ako sole mako waia Fansila sila ka whanau Ai kele mo poloka le mako awala Se le ai, ua kuai Ua poso wa kau ni sami Sume se mea e o soi le ko ai Ngai ko e le pasi Se le ai, ua lava Ako sole mako waia Fansila sila ka whanau Ai kele mo poloka le mako awala Se le ai, ua kuai Ua poso wa kau ni sami Sume se mea e o soi le ko ai Ngai ko e le pasi Ai longa e keilo ai no kinga O mama I o lang poe inga Ai fa asima I le munga la le awala mo le ko ai E le nga oe mai si ai Whakanga ngau so mai I I le mako awala fasima Ai sama-sama o nga moli E fa se la umi ka le umi Le awala mai le ko fale E ilo ngo fie o sau le kangaka I le uma le ka abali Whapenga le ne o langa Loko alo fai so se kangaka Maria mai le ngai kulu O le aporoka le mako awala Aue, sole, pe mo I ea o le kala E le koe sau lau kenge Ai se poloka le kako awala Aea, ua e kei Sole le skama I ka ngaka Wa uma loka fia aka Se poloka le kako awala Se le ai, ua lava Lako sole mako waia Fansila sila ka whanau Ai kele mo poloka le mako awala Se le ai, ua kuai Ua poso wa kau ni sami Sume se mea e o soi le ko ai Ngai ko e le pasi Se le ai, ua lava Lako sole mako waia Fansila sila ka whanau Ai kele mo poloka le mako awala Se le ai, ua kuai Ua poso wa kau ni sami Sume se mea e o soi le ko ai Ngai ko e le pasi Sole le ngaka ko le awala Wa poloka I la whakalongo Wa poloka le mea akoa E mai tafuna I whakatongo I whapena Amerika Israel ma Palestina Wa poloka le kua oi E le ai sisi
sau lau kingi ai si polo pare ka ko awana ai a wa ike so le les ka ma ka ngaka o uma lo ka fia aka se polo pare ka ko awana se le ai walaga la ko sole ma ko wai pasila sila ka fana wa kele mo polo pare ma ko awana se le ai wa wai wa ko so wa ka wi sami su se le ai so le ko ai na ko ele pas se le ai walaga la ko sole ma ko wai pasila sila ka fana wa kele mo polo pare ma ko awana se le ai O le whawhonga mai tau tua ti whonga le no mo le temi o le tai au le ua toi luas furu ono minuti o na tai leo sumaltasi. Ta sumaltasi e wha moi o le porkalame le mtanga luengo leo leo. Ia toi whasa lawina wal si le fia tūlanga le tūla whono mwha mnatu atili. Ia mātango fia le tau Wellington e neim poli lua oka. Mātango fia le tau tau tono lo whapenai si vaenga o le tunu. O le alunga leo le tau le wavala mai a tato Wellington o tual whae ungo le vai aso e langi le leia le tau whitau i le leia ia male mo ino le vao ma ta fo ila vana vole ainga ma wha mamanga o le lei whatalo whatuai mau whalo whatu le totele o le tunu o lo whafonga mai tono ainga whalewhenga aluenga ma oto le au maa tutua pe fo ile atunu o mamao so se atunu o lo au tui whasa launga Facebook ma YouTube whapele tato app o ni ngalo por kalame tai au tato le tio ia le la tau lo wina ele fo ai le tau na tau au ina fo ia na fil fa moi moi ia male mo le mau fu nga luenga pe na mata mai ta siva i vatas ele sa sa ni le fiore le pule e ngala fa pe ta ni ele son na ia la fa fo ele ngala sa mo ele so ta au pe tato li fa wa musica ta au tau tu al si fo le la mua ina wo toi los fu 5 minuti de ta los futas Pasila sila mafana wa ikele mo polo kale mako awal sele ai wa kuai wa koso wa kawi sami sube se mea e so ile ko ai na ko ele pasi sele ai wa lava la koso le mako wai pasila sila mafana wa ikele mo polo kale mako awal sele ai wa kuai wa koso wa kawi sami sube se mea e so ile ko ai na ko ele pasi sele ai wa lava sole ma ko wai pasila sila ma fala wa kele mo polo kale ma ko awal sele ai wa wai wa koso wa kawi sami su se me e so ile ko ai na ko ele pa
tofio tamatane o le mumata i le afi se vai ane la fasausauga e se lauga loko auna i mafofaunga ki li lei se boka, lei se cheese, lei se tequila, fai aku whaafia, lei se poka, lei se pia, musika i pakilia. Ala tofia tamatane, pui puinga, aina, se vai ane la fasausauga e se lauga loko auna i mafofaunga ki li. Lei se boka, lei se cheese, lei se tequila, fai aku whaafia, lei se poka, lei se pia, musika i pakilia. Kasi le kama e valua popo, o le si kama e kakau. Lua kama e valu kau, o le si ofu au. O eke kumai ai le pusa le u, ola le mafofau. Ako fafia ngai au kuanga, whaloloa i o kau au. Fili mai lau ua, leanga e vapenga asa le umu. Makungi maa asa o lo saitu le vai i a kumu. Maa i lau i a ofi, ma le lau mango, oi i sulu e koe fili, ma le lau i anga le wai fafo le uro le sumu. O maa fea, le mawhainga kali e lango lango. A asa leanga o maa Amerika e le vai singango. Pasi mai le se sae, ka buke whai a mama. Me iengi meanga kukoeanga poe, mga oi koe whaafanga. Ai ale ai, kango loi whasusu mai no pea kanga. Su e masau i a ofi, o le a omu le mua kama. Cinderella, sau oi i pe ai ke pae e. Lua lau niu le leiva ai oi i se e. Pi i mau Spider-Man, pi e beise fe e. Se si ai pa u, ai le umal kako bise me. Toke tamatane, le mumata, i le afi. Se vai ane la fasausauga, e se launga lau au auna, e mafofaunga ki li. Lei se boka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia, lei se poka, lei se pia, musika i pakilia. Le tofia tamatane, le pui puinga, aina, se vai ane la fasausauga, e se launga lau au auna, e mafofaunga ki li. Lei se boka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia, lei se poka, lei se pia, musika i pakilia. Vai mai mama, e mua mua le sua le whawhiangainga, so oi le ma le sua, o le sa o le ngai ainga, Samoa, o me ngai e whai mamasanginga, o lalafanga, e pele i lo loko whaalanginga, o le moanga i le ausi, e poko e inga whamai o le IVV, o le fuela velave, o le koko o le ngausia, o pua i le make ia, o le vau filifili nga o le apunga ke sila fia, le so ngalo kia mea, kakaunga e whaai keke, pe ia so whai special units mai meleke, ka apera songa fua i kokukusa apampang teke, pe ia ke la vese mawhi e me kai skeke, ma kofi au ka u, o le pui pui, u whawhinge ma makua, ia furo kau kua a eso ea, shua e ke mau le puko i kua, whai o le palapala, ma kwa i opal mango sua, ngo o fongo whakapii, wai lai kiki, le avi vii e whinga kāleanga e kose i wala lii, whai vau ka maali i o le whekalai, o whai vau le au manga, o kua ingo le fongo makai, ma aloso le ngu, e pola pui pui ma vaa vaai, so ma kupa la pala i ke a, o wanga ngalo se kakalo whaafukai, le tofio tamatane, le mumata, i le afi, se vai ane la fasausauga, e se launga la au auna, i mafofaunga ki li. Lei se boka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia, lei se poka, lei se pia, musika i pakilia. O le tofia tamatane, le pui puinga, ainga, se vai ane la fasausauga, e se launga la au auna, i mafofaunga ki li. Lei se boka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia, lei se poka, lei se pia, musika i pakilia. O le kama le mangu, e whawhanga i ke wila, whangala au i ila, o whilila, o musenta ma ke kapila au kākou. Fiu e ei whusipau, salu lima, o se e vae, o se sae, wai au ki poki wila, sau malea oa inga e kuku kalinga, o le kama i ki ke poko, e ngake whao ngā inga, e vili leo leo e a, loka la lau koe inga, se kango i whaawasenga, mai kausanga o langa kausinga, la makufu le manu, makiva le kango lima, nga o langa kuspa ia le sa lima ka ika inga, alofa lo uso awang i whase inga, lo mafofau i whakua mua lo a inga, ya a aisa kausinga, o le kama samo mongi, lo kiu ke leo skai, kusa pe au sange se makiva e whafsa ngai, mangu e sa lilo, e mafu le fuku whai, whamangu yanga mai makua, lau au lo mole luma ngai, se whakalakalango, so se whawhika uli kango e fofo whasamo, o le bonga e loa, e fofo e le la mea, whamai foa a e rap mai ngai peia o e le fuea. I toke tamatane, le mumata, i le afi, se vai ane la fasausauga, e se launga la au auna, i mafofaunga ki li. Lei se boka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia, lei se poka, lei se pia, musika i pakilia. O le toke tamatane, le pui puinga, aina, se vai ane la fasausauga, e se launga la au auna, i mafofaunga ki li. Lei se boka, lei se cheese,
leise tequila, fai a whawhia, leise poka, leise pia, musika e pakilia. O le toke tamatane, o le mumata, i le afi, se vai ane, la whasasaunga, e se launga, la opana, i mafufonga ki li. Leise vodka, leise cheese, leise tequila, fai a whawhia, leise poka, leise pia, musika e pakilia. O le toke tamatane, o le pui puinga, ainga, se vai ane, la whasasaunga, e se launga, la opana, i mafufonga ki li. Mili. Patja, Lopert, total fire. Patja Malpo. Wia imai o ituti no uma eva vai. Si o aole amai moa, vesilita maboa i le ingoa. Ne pese i se vai ngane i le atoa. Pati mapole au mai moa, me mua ne pese tu sapele iloa. Beana tonu lea, o fia ngā whasa boa. E sili lava lou whamasani, fia ngā ua masani ai. Te ono me ai, lea i se whaiti o mai. Si toia ina, nana vai ua tausua ina. Masalo sa inu i se whaamafu o se ainga. Le whana ua tau whetuliane, tau mawhai e tau ave i le whale. Tupe aia o anga lava o le fia. Pati mapole au mai moa, me mua le pese tu sapele iloa. Me ana tonu lea, o fia ngā whasa moa. E sini lava lou whamasani, fia ngā ua masani ai. Te ono me ai, lea i se whaiti o mai. Ia e mana tua, o fia ngā ua le sualua. O siva mai whafo, tō aanga nisi e hao. E sani lava lou whamasani, fia ngā ua masani ai. Te ono me ai, lea i se whaiti o mai.
te au mai ala wanga e tu mai le fia vai I au mata le au ma salo salonga e bonia lo fa correra fai au ba fa ba olonga susepina wale ave ia oi fai mose te ufi maluia o e nei fai